ជាបន្តទៅនេះសូមស្វាគមន៍រាល់ការតាមដានស្ដាប់របស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស KPR ដែលផ្សាយចេញពីទីក្រុង Long Beach រដ្ឋ California សហរដ្ឋអាមេរិកលោកតាតទៅនេះសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃពីទីក្រុងភ្នំពេញចា៎នាងខ្ញុំរមនីរួមជាមួយសហការីផ្សាយសូមគោរពនិងជម្រាបសួរលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីមេត្រីចាលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូនមេតិការរឿងរួមមាននីតិព័ត៌មានឯកអគ្គរដ្ឋទូតថ្មីសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជាក្រុងពង្រីកចនកម្មថ្មីបន្ថែមទៀតលើរបបក្រុងភ្នំពេញមេធាវីរបស់លោកកឹមសុខាលើកឡើងថាលោកកឹមសុខាសាទរចំពោះការកែប្រែច្បាប់ដើម្បីបើកផ្លូវឲ្យអ្នកដែលត្រូវបានដកសិទ្ធិនយោបាយអាចចូលធ្វើនយោបាយវិញនីតិប្រវត្តិសាស្ត្រក្រុមចំណងជើងថាឲ្យលោកធំខ្មែរស្ដីអំពីបញ្ហាជាច្រើនដែលលោកធំខ្មែរច្រើនចំនួនបានបន្សល់ទុកនីតិឈ្មោះទៅកាន់សច្ចធម៌សង្គមក្រោមប្រធានបទរបៀបធ្វើឲ្យមនុស្សមានតម្លៃចា៎លំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានឯកអគ្គរដ្ឋទូតថ្មីសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជាក្រុងពង្រីកចនកម្មថ្មីបន្ថែមទៀតលើរបបក្រុងភ្នំពេញចាព័ត៌មាននេះជម្រាបជូននៅលោកសុខតីបេក្ខជនឯកអគ្គរដ្ឋទូតថ្មីរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជាលោក Patrick Murphy បានបញ្ជាក់ពីជំហរនយោបាយការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកថាលោកនឹងពង្រីកចនកម្មថ្មីបន្ថែមទៀតលើរបបក្រុងភ្នំពេញដើម្បីឲ្យរដ្ឋាភិបាលឯកបៈនេះវិលមករកកន្លងប្រជាធិបតេយ្យឡើងវិញការគូបញ្ជាក់ពីជំហរយ៉ាងមុតមមរបស់បេក្ខជនឯកអគ្គរដ្ឋទូតថ្មីនៃសហរដ្ឋអាមេរិករូបនេះធ្វើឡើងក្នុងសវនាការសួរដេញដោលផ្ទាល់មាត់មួយដោយគណៈកម្មាធិការបរទេសប្រសិទ្ធិរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកកាលពីថ្ងៃទី4ខែធ្នូម្សិលមិញនេះមុននឹងលោកចូលមកបំពេញតួនាទីជាឯកអគ្គរដ្ឋទូតពេញសមត្ថភាពនឹងវិសាមញ្ញថ្មីរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជាជំនួសលោកវិលៀមហៃឯកអគ្គរដ្ឋទូតចាស់លោក Patrick Murphy បានលើកឡើងថាលោកនឹងពិនិត្យមើលហើយពិចារណាឡើងវិញចំពោះការដាក់ទណ្ឌកម្មថ្មីបន្ថែមទៀតទៅលើជនទាំងឡាយណាដែលបានរឹតត្បិតដល់អង្គការសង្គមស៊ីវិលនិងធ្វើឲ្យលំហលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទៅចង្អៀតលោកបន្ថែមថាលោកនឹងធ្វើការជាមួយគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ហើយថានឹងពិនិត្យមើលនីតិវិធីនៃវិធានការរបស់សហគមន៍អឺរ៉ុបដែលកំពុងដំណើរការដកហូតប្រព័ន្ធអនុគ្រោះពន្ធនៅកម្ពុជានិងបន្តដាក់សម្ពាធឲ្យកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរលើរបបមួយនេះ As demonstrated it can be a multi-party democracy. If I am confirmed, I will bring the strong message of Congress and the administration. Work with all stakeholders including civil society, other partners, international organizations to strongly urge the authorities to resume and expand the space for media. ក្រោយពីការបិទប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយឯករាជ្យបិទអង្គការសង្គមស៊ីវិលជាតិអន្តរជាតិរួមទាំងការបំបិទសិទ្ធិសេរីភាពមេដឹកនាំបកប្រឆាំងនិងរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិផងនោះមេដឹកនាំគណៈបកកាន់អំណាចលោកហ៊ុនសែនធ្លាប់លើកឡើងថារបបលោកនឹងមិនព្រឺចំពោះការដាក់សម្ពាធពីសហគមន៍អន្តរជាតិនោះទេថែមទាំងថ្លែងជំរុញឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិពន្យារការដាក់សម្ពាធឲ្យកាន់តែលឿនរឹតតែប្រសើរថែមទៀតផងក្រុមអ្នកខ្លំមើលពីបញ្ហាសង្គមយល់ឃើញថាប្រសិនបើសហរដ្ឋអាមេរិកនិងសហគមន៍អឺរ៉ុបអាចនឹងដាក់ទណ្ឌកម្មសេដ្ឋកិច្ចបន្ថែមទៀតលើរបបក្រុងភ្នំពេញមែននោះកម្ពុជាអាចនឹងជាមិនផុតពីវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចធ្ងន់ធ្ងរនោះឡើយលោកហ៊ុនកុសលអ្នកវិភាគនយោបាយឯករាជ្យនៅកម្ពុជាថ្លែងថាប្រសិនបើរបបក្រុងភ្នំពេញក្រុងកាត់ផ្ដាច់ចំណងការទូតជាមួយសហគមន៍អន្តរជាតិកម្ពុជាអាចជួបប្រឈមនឹងវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចធ្ងន់ធ្ងរបន្ថែមឡើយ
ផលប៉ះពាល់ធ្ងន់ធ្ងរទាំងនោះរួមមានវិស័យវិចនកម្មកាត់ដេរវិស័យសុខាភិបាលវិស័យអប់រំរួមទាំងវិស័យផ្សេងៗមួយចំនួនទៀតដែលជាសសរស្តម្ភនៃដង្ហើមសេដ្ឋកិច្ចរបស់កម្ពុជាចំពោះការដាក់តនកម្មបន្ថែមទៀតចំពោះរដ្ឋាភិបាលក្រុងភ្នំពេញនេះវាមានផលសម្បាក់ច្រើនសម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរជាពិសេសគឺវិស័យកាត់ដេរតែម្ដងនិងវាជាវិស័យអាទិភាព ជាងគេបំផុតរបស់កម្ពុជាយើងហើយក៏មានវិស័យអប់រំមួយចំណែកវិស័យសុខាភិបាលមួយចំណែកទាំងអស់នេះសុទ្ធតែមានផលពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាការដកអនុគ្រោះពន្ធព្រោះទៅពេលដែលការដកចេញទៅបានន័យថាទំនាក់ទំនងការទូតជាមួយនឹងអឺរ៉ុបជាមួយសហភាពអឺរ៉ុបមួយអាមេរិកវាត្រូវធ្លាក់ចុះមែនទែនណាអញ្ចឹងអ្វីគឺត្រូវតែទៅតាមនឹងដូចគ្នាគោលនយោបាយការបរទេសរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកមកលើកម្ពុជាសហរដ្ឋអាមេរិកចង់ឃើញកម្ពុជា មានទំនាក់ទំនងល្អរវាងអ្នកនយោបាយខ្មែរនិងខ្មែរដែលមានចែងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញរបស់កម្ពុជាសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ចង់ឃើញកម្ពុជាមានការផ្លាស់ប្តូរទស្សនកិច្ចទៅវិញទៅមកជានិរន្តរភាពដើម្បីបង្កើននូវទំហំពាណិជ្ជកម្មទ្វេភាគីក្នុងការលើកកម្ពស់វិស័យសេដ្ឋកិច្ចនៃប្រទេសទាំងពីរប្រកបដោយភាពយោគយល់គ្នា មេធាវីរបស់លោកកឹមសុខាលើកឡើងថាលោកកឹមសុខាសាទរចំពោះការកែប្រែច្បាប់ដើម្បីបើកផ្លូវឲ្យអ្នកដែលត្រូវបានដកសិទ្ធិនយោបាយអាចចូលធ្វើនយោបាយវិញចា៎ព័ត៌មាននេះជម្រាបជូនដល់លោកសុកសានលោកផៃហេងមេធាវីម្នាក់របស់លោកកឹមសុខាបានរំលឹកនឹងការសាទររបស់លោកកឹមសុខាក្រោយពីរដ្ឋាភិបាលប្រកាសពីការកែប្រែច្បាប់ដើម្បីបើកផ្លូវឲ្យអ្នកដែលត្រូវបានដកសិទ្ធិនយោបាយអាចចូលធ្វើនយោបាយវិញ នឹងបង្ហាញពីឆន្ទៈក្នុងការពង្រឹងសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាបើតាមលោកផៃហេងគោចំហររបស់លោកកឹមសុខាគឺតែងតែគ្រប់គ្រងទង្វើឬរំដោះស្រាយទាំងឡាយណាដែលជាផលប្រយោជន៍ជាតិហើយលើកកម្ពស់ប្រជាធិបតេយ្យនិងសិទ្ធិមនុស្សគឺលោកមិនដែលជំទាស់នោះទេនិយាយបែបនេះលោកបញ្ជាក់ថាលោកមិនមែនគ្រប់គ្រងរដ្ឋាភិបាលនោះទេនៅព្រឹកថ្ងៃទី5ខែធ្នូឆ្នាំ2016នេះគណៈកម្មាធិការចិន្ត្រៃនៃរដ្ឋសភាបានបើកកិច្ចប្រជុំ
ច្បាប់ស្តីពីគណៈបកនយោបាយដែលរដ្ឋាភិបាលប្រកាសថាការកែប្រែច្បាប់នេះគឺដើម្បីលើកស្ទួយលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងនីតិរដ្ឋនៅកម្ពុជាមេត្រានេះបានចែងថាក្នុងករណីដែលគណៈបកនយោបាយត្រូវបានរំលាយតុលាការអាចសម្រេចហាមឃាត់ការធ្វើសកម្មភាពនយោបាយរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំនៃគណៈបកនយោបាយនោះសម្រាប់រយៈពេល5ឆ្នាំការពីពេលកន្លងទៅ តុលាការកំពូលបានហាមថ្នាក់ដឹកនាំនៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិ138នាក់មិនឲ្យធ្វើនយោបាយរយៈពេល5ឆ្នាំយ៉ាងណាក៏ដោយអ្នកដែលត្រូវបានតុលាការកំពូលដកសិទ្ធិនយោបាយអាចនឹងមានឱកាសបានធ្វើនយោបាយបានវិញមុនការកំណត់នៅពេលមេត្រា48ត្រូវបានធ្វើវិសោធនកម្មរួចខ្លឹមសារថ្មីដែលនឹងត្រូវបញ្ចូលក្នុងមេត្រានេះគឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីអាចមានសិទ្ធិថ្វាយសំណើទៅប្រមហាក្សត្រ ដើម្បីទូសុំព្រះអង្គឲ្យផ្ដល់នីតិសម្បទាដល់អ្នកដែលត្រូវដកសិទ្ធិនយោបាយហើយឲ្យពួកគេអាចធ្វើនយោបាយបានវិញគូរំលឹកថាស្របពេលដែលរដ្ឋសភាជាតិកម្ពុជាកំពុងពិនិត្យច្បាប់ផ្សេងៗដើម្បីអនុញ្ញាតឲ្យបុគ្គលឬជាប់បម្រាមសកម្មភាពនយោបាយអាចចាប់ផ្ដើមធ្វើសកម្មភាពនយោបាយខ្លួនឡើងវិញឯកអគ្គរដ្ឋទូតអឺរ៉ុបប្រចាំនៅកម្ពុជាបានវាតម្លៃថានយោបាយកម្ពុជាកំពុងបោះជំហានវិជ្ជមានទៅមុខ ដែលវាជាផ្នែកសំខាន់មួយនៃដំណើរការនីតិវិធីដករឺមិនដកប្រព័ន្ធអនុគ្រោះពន្ធពីកម្ពុជាដែលបញ្ហានេះក៏ត្រូវបានគេមើលឃើញផងដែរថាក្រោយពីមានសម្ពាធពីអន្តរជាតិស្នើឲ្យមេដឹកនាំកម្ពុជាបន្ធូរបន្ថយតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សសម្ពាធនយោបាយលើគណៈបកប្រឆាំងហើយជាពិសេសទៅទៀតនោះគឺការគម្រាមដកប្រព័ន្ធអនុគ្រោះពន្ធពីសហគមន៍អឺរ៉ុបបានធ្វើឲ្យរដ្ឋាភិបាល បន្ធូរបន្ថយឥរិយាបថរបស់ខ្លួនព្រមបើកផ្លូវឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកប្រឆាំងដែលជាប់បម្រាមអាចធ្វើសកម្មភាពនយោបាយបានឡើងវិញខ្ញុំសុកសានវិទ្យុខ្មែរប៉ុស KPR ស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស លោកអ្នកនឹងដឹងពីព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗស្តីពីទស្សនៈយុវជនសង្គមនិងនយោបាយនៅកម្ពុជា នីតិប្រវត្តិសាស្ត្រ
ជាការពិតណាស់ដែលលោកធំខ្មែរនាសតវត្សទី20បានបន្សល់ទុកឲ្យកូនខ្មែរចំនួនក្រោយគឺភាពមហន្តរាយភាពទុរគតក្រខ្សត់និងជនពិការរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺននាក់ដែលជាបន្ទុកសម្រាប់សង្គមត្រូវដោះស្រាយជាមួយគ្នានេះលោកធំខ្មែរក៏បានបន្សល់ទុកនៅវប្បធម៌សង្គមលុតក្រាបនិងវប្បធម៌អែបអបរណេបរណបដើម្បីបុណ្យស័ក្តិទៀតផងតើបញ្ហាទាំងអស់នេះកើតឡើងដោយសារអ្វីចាសសូមលោកអ្នកមកតាមដានស្ដាប់នីតិប្រវត្តិសាស្ត្រដែលជម្រាបជូនដោយលោកបញ្ញាពលដូចតទៅបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីស្នេហារហូតដល់សប្ដាហ៍នេះលោកធំចំនួនសតវត្សទី20យើងបានបន្សល់ទុកនៅអនុស្សាវរីយ៍100ជំពូកដល់សែនជួចចត់បំផុតដល់កូនខ្មែរចំនួនក្រោយក៏ដូចជាសង្គមខ្មែរទាំងមូលព្រោះតែគេដឹកនាំប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងឲ្យធ្វើសង្គ្រាមសម្រាប់គ្នាឯងដើម្បីឲ្យតែគេឈ្នះតាមតែចិត្តមានះនៃបុគ្គលភាពលោកធំខ្មែរតែងបង្ខំប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យធ្វើសង្គ្រាមដើម្បីដណ្ដើមអំណាចឲ្យខ្លួនលោកធំខ្មែរមិនញញើតនឹងបំផ្លាញសម្បត្តិវប្បធម៌ជាតិគ្រប់បែបយ៉ាងរួចជាស្រេចថាខ្លួនជាអ្នកស្នេហាជាតិតើផលប្រយោជន៍របស់អ្នកឈ្នះស្ថិតនៅត្រង់ណាតើជាទឹកចិត្តជាតិនិយមបំផ្លាញឬទឹកចិត្តជាតិនិយមកសាងខ្ញុំសូមសរុបគេមរតកដែលលោកធំខ្មែរចំនួនសតវត្សទី20បានបន្សល់ទុកឲ្យកូនខ្មែរចំនួនក្រោយគឺខ្វះអ្នកមានសមត្ថភាពនៅគ្រប់ស្ថាប័នរដ្ឋព្រោះលោកធំខ្មែរគាត់តែងតែសម្លាប់អ្នកចេះចោលរចនាសម្ព័ន្ធសង្គមធ្លាក់ក្រោមសូន្យផ្លូវគមនាគមន៍ស្ពានត្រូវខ្ទេចខ្ទីដោយសារតែមីននិងគ្រាប់គ្រប់ប្រភេទប្រទេសទាំងមូលនៅសល់តែដីហើយកន្លែងខ្លះស្ទើរឬប្រកាសលេខការទីផងព្រោះដីទាំងនោះត្រូវក្លាយជាចំការមីនដែលពួកគេបានកប់ទុកក្នុងសម័យសង្គ្រាមដណ្ដើមអំណាចគ្នានិងកន្លែងខ្លះទៀតក្លាយជាវាលរណ្ដៅគ្រាប់មីនរាប់លានគ្រាប់ត្រូវបានកប់ទុកក្នុងដីរហូតដល់សប្ដាហ៍ថ្ងៃដែលជាឧបសគ្គដ៏ធ្ងន់ធ្ងរដល់ការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចធ្វើឲ្យខ្មែរបាត់អស់សុជីវធម៌ជាខ្មែរដែលធ្លាប់តែមានប្រពៃណីសាមគ្គីស្រឡាញ់គ្នាជួយគ្នាឧស្សាហ៍ព្យាយាមនិងខិតខំកសាងប្រទេសខ្លួនឥឡូវទៅជាខូខើប្រីផ្សៃសម្រាប់គ្នាយ៉ាងសាហាវតើពេលណាខ្មែរមានសុជីវធម៌ជាខ្មែរឡើងវិញសម្បត្តិវប្បធម៌មានទាំងរូបចម្លាក់នៅតាមប្រាសាទនានាជាពិសេសប្រាសាទនៅខេត្តសៀមរាបត្រូវបានបាក់បែកដោយសារសង្គ្រាមមួយផ្នែកនិងមួយផ្នែកត្រូវបាត់បង់ពីប្រទេសខ្មែរទៅនៅបរទេសភាពបាក់ស្បាតនិងការលែងទុកចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមករវាងខ្មែរនិងខ្មែរប្រកបណាស់មកដល់ថ្ងៃនេះបានធ្វើឲ្យស្មារតីខ្មែរស្ថិតក្នុងភាពភ័យខ្លាចមិនហ៊ានបញ្ចេញមតិដែលផុសចេញពីបេះដូងរបស់ខ្លួនទេវាទាល់តែចិត្តដិតនឹងគ្នាណាស់រាប់អានគ្នាណាស់នោះទើបគេហ៊ាននិយាយហ៊ានបញ្ចេញមតិតាមការពិតដែលខ្លួនបានយល់ឃើញឯអ្នកធ្វើការខ្លះធ្វើការតាមបង្ខំបេះដូងរបស់ខ្លួនព្រោះខ្មែរបាក់ស្បាតនឹងពាក្យចោទរបស់លោកធំខ្មែរថាក្បត់នឹងរាជបល្ល័ង្កមិនស្មោះត្រង់នឹងអង្គការជន់មុខពីរជន់ក្បត់ជាតិឬខ្មាំងកាលបើលោកធំគាត់នឹកឃើញចង់សម្លាប់ខ្មែរណាគាត់តែងប្រើប្រាស់ពាក្យទាំងនេះចំពោះខ្មែរនោះភាពក្រីក្រទុរគតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់យ៉ាងនិងជាពិសេសកុមារគ្រប់ដណ្ដប់ដោយជំងឺគ្រប់ប្រភេទស្ត្រីមីម៉ាយរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺននាក់រស់ដោយវេទនាជនពិការរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺននាក់មានតាំងពីបាត់ដៃបាត់ជើងរបួសសុខខ្លួនដែលជាបន្ទុករបស់សង្គមត្រូវតែចិញ្ចឹមជាពិសេសជំងឺខួរក្បាលដែលជាការលំបាកបំផុតព្រោះក្នុងរបបគ្រប់គ្រងនីមួយនីមួយគេអប់រំកូនខ្មែរគេគៀបសង្កត់បង្ខំឲ្យកូនខ្មែរទទួលយកនូវគំនិតនៃបុគ្គលមួយក្តាប់តូចដើម្បីបំរាមហិច្ចតារបស់ក្រុមខ្លួនក្នុងបំណងកេងប្រវ័ញ្ចយកអំណាចតែប៉ុណ្ណោះគំនិតលោភលន់របស់រដ្ឋាភិបាលនីមួយនីមួយនេះហើយដែលក្លាយជាការសងសឹករហូតដល់សពថ្ងៃលោកធំខ្មែរបានបំបាក់កូនខ្មែរឲ្យអោនលំទោនលុតក្រាបបង្កប់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យគោរពខ្លួនស្ដាប់ខ្លួនមិនអនុញ្ញាតឲ្យកូនខ្មែរមើលឃើញការពិតនិងចេះដឹងជាងខ្លួនអ្នកដែលចេះដឹងជាងខ្លួនមិនព្រមធ្វើតាមខ្លួនរមែងចោទថាខ្មែរខៀវឬខ្មែរសេរីខ្មែរក្រហមនិងចុងបញ្ចប់គឺជួនក្បត់ជាតិតែម្ដង
ដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់យ៉ាងនេះហើយយូរិឆាប់មិនបាននៅក្នុងស្រុកឬនៅមានជីវិតឡើយការអោលលំទោនការអែបអបបានក្លាយជាមេរោគរបេងរាតត្បាតពេញក្នុងសង្គមខ្មែរធ្វើឲ្យសង្គមខ្មែរក្លាយជាសង្គមអោលលំទោនសង្គមលុបក្រាប សង្គមដ៏ចង្រៃនេះបានដឹកដាមស្ទើរពេញគូក្បាលកូនខ្មែរប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរស្ទើរខ្លាចជាពលរដ្ឋលុតក្រាបដើម្បីកាន់កិច្ចការអ្វីមួយដោយគ្មានគិតពីសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនប្រទេសខ្មែរធ្លាក់ដណ្ដាបវេទនាដល់សពថ្ងៃព្រោះតែមនុស្សគ្មានសមត្ថភាពនេះធ្វើការគ្មានស្គាល់ភារកិច្ចដែលខ្លួនត្រូវធ្វើគឺចេះតែអោលលំទោនកប់គុណបំពេញមុខលោកធំថ្នាក់លើតែប៉ុណ្ណោះ គេធ្វើការបម្រើលោកធំថ្នាក់លើជាបុគ្គលមិនមែនបម្រើពលរដ្ឋទេក្នុងរបបអាយ៉ងចិនយមរបស់ប៉ុលពតគេអប់រំកូនខ្មែរឲ្យសម្លាប់ខ្មែរអ្នកចេះដឹងបញ្ញវន្តគ្រូបង្រៀនអ្នកធ្លាប់នៅទីក្រុងនិងប្រជាពលរដ្ឋដែលអង្គការមិនទុកចិត្តដោយគេប្រើពាក្យថាពួកនេះជាអ្នកជិះជាន់គេគេងប្រវាញ់គេជាអ្នកមិនស្មោះត្រង់នឹងអង្គការ ដើម្បីជាលេសយកទៅសម្លាប់តែងចោតនេះអ្នកនោះថាជនក្បត់ឬខ្មាំងជាងនេះទៅទៀតលោកធំខ្មែរគេអប់រំកូនខ្មែរឲ្យចងកំហឹងនឹងគ្នាជានិច្ចព្រោះអ្នកដែលមិនព្រមធ្វើតាមការបញ្ជារបស់ក្រុមខ្លួនតែងចោតថាជនមកពីឬខ្មែរក្រហមក្រោយពីចោតយ៉ាងនេះហើយអ្នកនោះត្រូវបាត់ខ្លួនមួយរំពេចក្នុងរបបគ្រប់គ្រងនីមួយៗគ្មានលក្ខណៈសមរម្យជាអ្នកដឹកនាំប្រទេសសោះ ព្រោះគេគ្មានកំណត់ចង់បានឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅក្នុងសន្តិភាពនិងរកភាពរុងរឿងសម្រាប់ប្រទេសជាតិអ្វីបន្តិចគោលគំនិតនៃរបបនីមួយៗសុទ្ធតែបង្កើតពាក្យចោទប្រកាន់រោគលេះដើម្បីយកទៅសម្លាប់និងបំបាក់ស្មារតីព្រមទាំងបំភោសឲ្យតែឈ្លោះគ្នាទាស់គ្នាគុំគួនសងសឹករវាងមនុស្សដូចគ្នាគ្មានទីបញ្ចប់និងគេប្រើអំណាចខុសច្បាប់រំលោភមកលើប្រជាពលរដ្ឋ ដើម្បីបំបាក់ស្នត់គំនិតដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមិនហ៊ានបញ្ចេញមតិជឿនលឿនរបស់ខ្លួនក្នុងការតវ៉ារោគយុតិធម៌ជាមួយលោកធំគេធ្វើនេះក្នុងគោលបំណងបង្កើតភាពជ្រុលបុកច្របល់ក្នុងស្រទាប់មហាជនដើម្បីកុំឲ្យមានពេលនឹកគិតទៅដល់ភាពពុករលួយបញ្ហាគ្មានសមត្ថភាពដោះស្រាយវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចវិបត្តិសង្គមនៃរដ្ឋាភិបាលរបស់ខ្លួនតែប៉ុណ្ណោះទាំងនេះគឺសុទ្ធតែជាល្បិចបំផន់មតិ បកប្រាស់របស់លោកធំខ្មែរដើម្បីប្រមូលរក្សាអំណាចជាលក្ខណៈខុសប្លែកពីអ្នកដឹកនាំនៃបណ្ដាប្រទេសជឿនលឿនលើពិភពលោកក្នុងគោលនយោបាយដឹកនាំប្រទេសរបស់គេគេមានតែបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចបញ្ហាសង្គមដែលត្រូវដោះស្រាយទៅថ្ងៃមុខតែគេត្រូវអនុវត្តនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចរបៀបណាដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគេមានជីវភាពគ្រប់គ្រាន់និងធ្វើឲ្យប្រទេសគេរុងរឿងនិងរៀបចំនយោបាយសង្គមបែបណា ដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានការងារធ្វើនិងកុំឲ្យមានភាពអនាធិបតេយ្យនេះហើយដែលគេហៅថាគំនិតជាតិនិយមកសាងជាតិ នាទីឆ្ពោះទៅកាន់សច្ចធម៌សង្គម នាទីឆ្ពោះទៅកាន់សច្ចធម៌សង្គមក្រោមប្រធានបទរបៀបធ្វើឲ្យមនុស្សមានតម្លៃចាស់នាទីនេះសួរដេញដោលដោយលោកសុវណ្ណរទ្ធីទៅកាន់លោកភួងសារ៉ាត់ជាអ្នកបកស្រាយខ្លឹមសារសច្ចធម៌សង្គមជារបស់របស់យើងក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺរបៀបកសាងខ្លួនឲ្យមានតម្លៃថាតើនៅក្នុងទិសដីសច្ចធម៌ឬលោកយើងនេះថាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមនុស្សម្នាក់ៗហ្នឹងមានតម្លៃហើយបច្ចុប្បន្នយើងឃើញថា មនុស្សខ្លះទៅក៏គាត់មិនយល់ថាកសាងខ្លួនវៀតណាមឲ្យមានតម្លៃឲ្យសង្គមនឹងទទួលស្គាល់ឲ្យធ្វើឲ្យអ្នកជិតខាងឬក៏ញាតិមិត្តនឹងគេមើលមកខ្លួនយើងមានប្រយោជន៍ក្នុងសង្គមក៏ដូចជានៅក្នុងគ្រួសារនីមួយៗហ្នឹងបាទលោកថាត្រង់នេះខ្ញុំចង់និយាយពីតម្លៃហ្នឹងតម្លៃហ្នឹងគឺថាយើងខំប្រឹងរៀនសូត្រដល់ពេលយើងទៅធ្វើការទៅវាបានប្រាក់ខែច្រើនជាងគេឬក៏ច្រើនជាងអ្នកជុំវិញផ្ទះ តម្លៃនេះវាថិតនៅលើប្រាក់ខែអញ្ចឹងឬក៏តម្លៃហ្នឹងបើយើងនិយាយពីគុណសម្បត្តិរបស់មនុស្សវិញគឺវាខ្លះអ្នកខ្លះថាមានរូបរាងស្អាតរូបរាងសខ្ពស់អីចឹងទៅតម្លៃគឺចង់និយាយពីតម្លៃរូបរាងខាងក្រៅឬក៏
đâm lại bà khai em bà không có thiền bọn ấy chưa đồng chết bạn đang hay tha dương bạn đặt chùm nón chưa mấy con cầm thì thấy nấy cứ thao rồi biết có sáng thôi chẳng nãy ao dương miên đồng lại chứng chùm nón tầm ấy chưa đồng chết bạn kết hai bạn vì cha là na lạc là hái mình men để cầm thì dương tương tương tại thưa được ngày đi tế còn tay tụi bây giang na cái đó nhưng mà đang thay chưa đồng chết cầm nót hạt tạt nhán đồng lại rồi bỏ dương đẹp nhé nơi không còn bật má nơi không còn bài phai nan đồng lại còn tay ngày đi cầm thì bỏ dương sông lực vô cầm sa đi vô một thưa cả để bị phiền xa được rồi nhiều thứ bật bằng hai với nghe trùng bình cầm sa đi dương bàn đang cái thang nơi không sẽ chặt thua đồng lại rồi bỏ một cứ thông thề này miên đồng lại vì sao cái thông thề này trong na đại dương ai cũng chặt tha đồng lại nút miên vì sao cái thông thề nút đạp bay ở dương score đồng lại rồi bỏ dương thập phần nào nút đồng mông lá với đồng lại ở chưa đồng chia tức chưa lòng pi đồng lại để thom chia trùng bình này cái này đại dương trong score đồng lại luôn dương dương trong score đồng lại thom chia được trùng bình dương sản lý cái chi độc biệt này cá co sang đồng lại luôn rứa co ca đại trời ở score lòng pi đồng lại bọc luôn chẳng à với đại chia đồng lại để thom chia trùng bình như vậy là đại chia chia đồng lại để thom chia trùng bình nữa dương lực cạn này thì mỗi đôi chia tật dương để dây bị thòm chia tật thòm ra thế bờ chung lúc chia sợi tật dương còn này vô thảo vô một pon được một pin pon thế từ tên tật mà đo pin đo vô một phát mà vì chỉ cả sợi chẳng chung lúc chia cất tha bờ dương còn là hộp tật đo mình bàn cất ông pi một phốp ông pi ca co ca ông pi đồng lai rồi vật tật tế dương đừng cất tha tuần này một pon pin pon thì tới dương ai tình tật vô một hộp vàng này vì chỉ cả thòm mà đa vì chỉ riêng sầm manh vì chỉ riêng ấp chạm bàn chân kết khoa phải đó, chẳng nếu cứ chỉ cùng nước tu sanh tu tới là bao nhiêu độ chiết, có phần tai, tầm lại tất bất, nên nơi sẽ chặt thoa vì mình mệt đôi để chưa đủ chiết kết nội tế, đấy, tầm lại bất là bao, tất cứ mình mệt đôi chưa đủ chiết kết nội tế, cả lại nữa để riêng mình chiết tha tầm lại tất đai mình đôi chỉ chưa đủ chiết kết nút, riêng bàn đang ấy tha tầm lại tất cứ mình ai tinh đô bàn thế. Mình ăn vô đồng lấy chỉ bạ chỉ lôi cầm nắp nơi đồng lấy bất này tất bản thì trong á trong đây tha bờ chun rung chiếc tơ ca lối chun rung chiếc bạc ca lôi bản còn bạc tê ca một chiếc tơ ca lối bạc tê cái ăn rạ chiếc bị khum luôn cái tơ ca lối cái ai phải lật lôi bản có phần tai tất bây giờ ở tới mình ai phải lật bản thì khmien một cú khmien đẹp phai na tới phải lật tất bản thì lúc ra tham là ai lật bàn cho rụng vốn kì mì ít đơn bì bốc ốc đơn mối nít cơ rôn thầy dô thoa mì chết tất sạp dô mà bổng bái thế có phần tay nét màn ai dô bổ môn tầng bổ cái bàn thế nhưng chạy sạch đi nơi ở Afrik sắp ngày cái nét bởi dân chìa bà tê Afrik cầm bông tại cái đại hồ thái nhá bởi dân chìa việc ai tầng lưu bổ môn tầng bán chẳng như màn áo dạ bà anh chạp dô ốc dạy đi tư dạy như mà bà châu lên tầy ai bà ca là chỉ tất tầng chìa tầng lê tầng chìa băng tầng chìa bùa chẳng và giúp ai từ lâu sạch chặt thoa và chẹt thắt miên mình nung ná mình là tập tiếp được còn miên sầm mặt tiếp từ bậc cao tập bàn thì thế trong nâng hai cái trong như là tổng lai tất viên miên tổng lai mà hà sa không thấy nha lý cứ chia tổng lai tất này thòm chết tật riêng tay là cất tha tổng lai tất cứ ai tình bàn ai đồ bàn anh ấy chia tổng lai sau là mất sự quá này ca bẩm ra bẩm bên tổng lai ca này không chỉ vừa đủ tài về còn tai viên men chia tổng lai tất bất bậc cao đấy là tổng lai tất bất bậc cao cứ miên ở vây để ai tình bàn hai cuộc miên đẹp phai nẹt chân ná tới bằng cả tập bàn này được chưa nè cái lái nữa nơi p để chân chặt bàn vô đi tầm lái tất tất bằng con đấy chân tay dương cua miên cái tập bằng cách giang mắt chụp cua tất dương tới hộp bị tất hai dương tới thay ra sao tất mày nè đam chơi vì dương còn bóc sầm rạm chỗ dương còn chặt đầy chỗ dương còn cái hai thà chặt cả sầm đo được chụp bén được chưa sầm rạm được chưa lì mua được có thong plastic xem xét mấy chơ được có đom đai được có sao chứ xem xét đại dương đặt tất không tất vì nó mạch tất nữa thôi cũng được hiếp vì nó mạch tất nữa việc mặt bông của sự tập hiếp bên nào để dương pra pra bay đòi mình coi đồng lại đúng không đại dương mình coi đồng lại của dương này thế chứ mà nói thà bởi dương bông lan tất dương bông cô tất tất vì bổng lai dương tất vì bổng bồi dương trong đó chẳng có đáng chẳng cần lại nữa mà đây là bởi dương trong score đồng lai chỉ vượt dương phần ná trong score đồng lai luôn dương phần ná đang trên vì dương score đồng lai thọp chết chúng vậy nhé nếu không thì gì tập vì tất ấy còn là tất mối ấy vì biết tất sao vì biết tất phải chẳng cả na dương score vì đồng lai tất vì thuê ca run nơi bỏ chứ dương cổ rút nên đồng lai nữa thế hai là sao đồng lai nữa ao việc thật thế ao việc viên quân ở phía ao việc nơi chỉ là nam máy
phát triển thân là ổ, xâm lạp tất nâng, đảm bây ảnh tất nâng, bùm ra, bùm bình đồng rơi ca, mà đó sốc ẩm phiếp, sốc ẩm phiếp bỏ dưỡng ấy, mấy đấy. Cả hôm nay bỏ dưỡng, cứ bố bình ở đó sốc ẩm phiếp lỏ. Đã, sốc ẩm phiếp lỏ nâng hai bên này thay dưỡng score đồng lại tuần dưỡng, dưỡng chặt đang có sang đồng lại dưỡng bán ạ. Nếu dưỡng này dễ bị tật, cho nên dễ bị đầy. Dưỡng đang ấy mà nốt, sốc thân ái, ca dưu khơi bỏ mà nốt, cứ chặt tục thật đấy, cứ chia tiếp mình xả. Nó hốt là dưỡng ai còn riêng câu thang, câu này cũng lên đầy cả người luôn. Dưỡng, mà nốt sốc thân ái, thiết bất này mà nốt cứ hốt bị đầy. Hốt, play, chơ, thôn tình chiết. Cốc bài giang, đồng năm, bà lai, bà ca, cốc bài giang, sốc sân tay, đốt trên bị đầy. Đại dưỡng ai ta, hốt bị xa là chết đầy. Hai, rút cai rồi dưỡng nó, có tổ lọc tổ mình chết đầy. Được chứ nè, đồng nào đi ông cài rùn lưu phản đấy vì ở ai dư cắt đắt trên bi khúc phản đầy bàn thể thế. Được chứ nè, đồng lại đây vì mình men đôi cho chương rung chết kết thế. Chương rung chết khác còn vô đây từ lúc mà cái rè bàn mà rôi, lãnh khác mà cái lãnh khác bàn phi rôi, lãnh khác bàn buồn rôi, lãnh khác bàn mà phó nữa là bỏ. Còn sân mà tháo đầy lấy bàn thái, đầy lấy tăng thái. Ní cứ chứ cầm nấp sân cung, hay cầm nấp bàn thân hai đá mình bàn score ông phi đồng lại phút này thòm chết đấy. Đấy, nhưng bạn đang nói tha, mình ai khiến rất thay vì bà ná, khiến bị phục luôn ná, bà cá đầy bàn thì. Đưa cho mình chạy cái đám, bởi trong thằng đây đầm lại bà bà ná, nhưng mà chúng biết chung đồng chết ha. Mình ác vô lưu tập bà cá đầy bàn thế, mình ác vô bị phục luôn đi mà bà cá đầy bàn thế. Nhưng mà bà dưới khơi thằng, đây, đại dịch hay là bệnh thôi đến đây, cứ miên đầm lại thông thế ná. Bị bà ấy, bị bà ấy, thật áng chơi bị bà ấy bắt mình đúng thế, rùn ra lưu phàng đấy. Trang cá đây, đây chỉ nè, trô trông, bọn có lẽ cả ai đầm nam đầm đọc rộng. Và cả phòi dưỡng hồ. Đối chứ nè, bà dương dọn đây từ lúc để chú đông chiếc kết thăm mặc rê mà rôi, mặc rê pi rôi, mặc rê buôn rôi, mặc rê mà quán ấy. Chia ca bỏ mát nơi đồng lại tất cả đây. Hai ca bỏ mát là bỏ chú đông chiếc ấy. Đại thư áo bốc hai để nó bà dương dọn đây từ lúc. Lúc khác bà dương mình dọn đây từ lúc. Thưa bà dương bàn thẳng ca là mới ủng pinh đồng ca đôi chìa là có thể trong tình trẻ la trong môi tới hay tình lan tùm nơi chứ nó dùng một pra hay nâng mùi dân mùi tục tầm ra và tên nhà hà hộp chất và mình dọa đây cho các bạn là bỏ nó ngọt bên này. Dưỡng bạn đang nghe thật đấy vì chia cả ta cũng đọt mối đá phần lất cực tên làm đời cài dự. Xong bây tạ đáy cũng phải đọc trên bên đấy. Xong bây tạ thơ mô cũng phải đọc trên bên đấy. Xong bây tạ đáy sách cũng phải trên bên đấy. Thấy nhé? Được chứ nè, đấy vì chia trọt sầm bạc mùi ta trô trung chỉ vượt chương sầm khăn khăn này. Phần tay ở vây đầy sầm cung bay chạy ở miền ca thay đã xa ca phía thế. Cái mẹn áo dương vô tôi thua chứ cam sớt ấy. Đấy mình mẹn chứ cam sớt bao nhiêu thế. Đấy vì chưa xâm bắt thoa mình chết mũi đá trô trông bầm ra áo dưới đây là cam đúng. Còn ta mình nụ mình đấy mình mẹn chứ cam sớt bao nhiêu thế. Nước nông chắc bắp để ca rùn nơi bao nhiêu. Cái con là bài trái cam kì hay là ca cục rông thay ra xa. Ca cục rông thay ra xa thay ra xa thay ra xa pra pra. Ở đây chỉ phải giói xâm lạc châm chỉ vứt. Mình mẹn áo dương vô tôi luộc đô tôi tam ca kết càng ca sớt bao nhiêu thế. Chẳng hãy bán kia bọc bà hai đại dương nông nia dương khinh thật đây. Ai lụt đồ bán kia cả một sự cho tôi lụt đồ bán á. Đấy vì chỉ cả ta chụp rối áo ấy. Bùi sắc xanh xanh kia châu màu. Kia châu màu tinh đây dương bán. Chẳng hãy lại nữa đấy. Đôn ta là bỏ dương bán thay ra ta tục ở dưới. Chụp hoàng kháu thay ra ta bài dương dương chìa chung rung chìa chụp hoàng kháu nhé. Nông kia bỏ mát. Đói mình bán sport đầm lại đây bất bọc ớt. Dương dọn đây từ lúc trong tùm lây mà cả đấy buồn trảm rối. Rươi có một con đồ lá dương tha. Thái, con ta dùm xua tha. Bờ xâm chỉ thay môi dương nó nên lụa ớt tới đi. Bà tự khám ái đi, nó nên lụa ớt tới đi. Lùi bị phá ớt tức đây để chám chứ. Xua tha ta, bà chi chung khám ái từ rôn lôi. Kra lửa lửa phai đây bỏ mát máu. Máu tên đây đang bàn vệnh. Máu bỏ cạc đây ở đôi sọt sọt khám ái đang bàn vệnh. Tha vì ớt á tên chắc á ca dư khóc nhỉ. Ca đài mình xoa phi tùm lây này ca rùn nơi đó. Bà đang chơi bị ca pra pra đây nữa. Mình xoa tùm lây đây nữa ngay đấy. Biết xe mà nâng cao bảo mát thì vẫn bọc luôn. Mình xe qua đầm lấy luôn này. Chẳng là việc để ca co sang luôn là biết đầm lấy. Và đám trên bị nẹ thật xe qua đầm lấy bị đầy. Vì bố đây vì chỉ phổ phốc bằng cái phá là dương rung năng cực. Cả lạc thể xạ cực bằng nó bút. Rọc sập điên cho nàm bảo hai. Ai cho bà dương luộc khăn ông mặc ở đây buôn bàm rơi được bảo quán. Số là dương trai bàn rọc liên đầm đo mà ra bàn ấy. Ta tí tí tế. Dùn cái châu máu cái tinh đầy giọt mày. Chân cái châu máu cái tinh đầy giọt mày. Thái châu máu cái tinh đầy giọt mày. Hơi mà chắc sắp cắt từ lụa tới, lụa tới. Đói xa thằng chú thật đây phải tháo. Mình mến cái thật tháo cái. Tầm lại đây mà cái chiếc rễ mà bốn có tháo đấy. Tụi bây mà cái rễ mà mớn có là tháo đấy. Tụi bây mà cái rễ mà liên lá có là tháo đấy. Vì mà ăn priết thiếp cho mùi tầm lại bất này đấy á. Vì bố nhân cái mơ là bọn thị. Bọn thị ai vô lùi rộp mơn cao liên lá cho mà. Sư thật thì chăm con trai ba mà mà nó. Đấy, đây được nóng đây vì bà cao cũng thật ớt này.
ประการรูปต่างๆตั้งปีได้ตั้งปีโลหะเทียตั้งปีเมียตั้งปีเป็ดตั้งปีสมบูรณ์ตั้งปีไร้ก็ประเภทวิจัยวิเคราะห์ได้ถึงอ๋อให้จะมาเยื่อโยดได้กับเตยเลยจะตระหนักไอ้เกย์ให้บ่ลุ่มดอกน้องไอ้เกย์หายบ่เกย์มันลุ่มไอ้ยังเว้ยเยื่อแต่เราหนายื่อมันออกเตยออกเตยเยื่อมันออกเตยได้ออกเตยจะอะไรได้ยื่อออกเตยได้ตีเตยจะออกพุชักอ่านหนังหายได้ยื่อประมาท ได้มันสกอร์ปีต่ำไหลทอมเชียงจงเวงเนื้อวิสมาเนื้อยื่นประมาทชีวิตต่อมาเยอะมันสกอร์ต่ำไหลเยอะเช่นนักใบอายุสกอร์ต่ำไหลต่อมาเยอะยื่นประดามเชียงปีสกอร์ต่ำไหลเป็นคนในในไหนนะนั่นเรื่องที่ปีว่าโลกาคราวที่สกอร์ปีต่ำไหลได้ต่ำไหลตั้งมีนถึงสกอร์เอาไว้ใส่เนี่ยตอนต่ำไหลมันต้องไว้เจอได้ใช่ต่ำไหลมันต้องได้จำเยี่ยงท่าขย่มเจ้าไปเจ้าท่ารูปมนต์ได้ทั่วอายุอายุสกอร์ต่ำไหล ชีวิตระบายเยอะกว่าปนนะต่ำไรคลุ้นเยอะกว่าปนนะตามเช่นปีเยอะสกอร์ต่ำไรซ้อมเช่นเฮ้ยอะไรใครแต่ปีเรื่องได้ยิ่งในเยี่ยมปีต่ำไรในเปรย์เชอร์เนี่ยสักทั้งไงยังมันดังได้ท่าชีวิตรุนนั้นตระการอัศรัยจะนั่งท่อมชีนี่ในเปียกปอนในเปรย์เชอร์จะยังมันดังท่าเปรย์เชอร์มนุษย์ดำไปดังท่าชีวิตยิ่งต่ำไรปนนะยิ่งสกอร์ปีต่ำไรในเปรย์เชอร์ต่างนั้นจังมันในตรึกในคลาคาเปรย์เชอร์ไปเจอชีวิตเนี่ยเปรย์เชอร์ไปเจอชีวิตก็
việc bắt bắt xôn xa chỉ vật đấy miễn đấy tham bắt sau phong là phiền đấy cả dùng o để chỉ vật chẳng ai bán đấy tham được nông play chơi đấy tầm lái viên mà sao bút chơi thì mui được mối một phép chơi thì mui được mối tiền nhóm tiền bảo đảm thì ấy tiền chuyên rung chiết tiền mà rusia đưa vì phục lốp mà đại ban cất tha bút chơi thì mui được mối việc cả lo trang được biết là đây đại rồi riêng như tầm lái cất pi mà ha vì sao thì bảo viết cứ không thấy nè đại mà lúc mình ác cho anh sly đưa vào mát nơi ông pi thom chiết play chơi được ông bán thế vì pro khmer mà nuôi na khmer nè prai na tới yul ban nơi bên đại khmer nè prai mà nuôi na yul ban này đại vị trí tập lái mũi đại dương mình ai bỏ mặt bàn thế chẳng bởi dương cứ bị tập lái thông thường nè chết đại dương mưa sập ngày mà nuôi khmer dương cứ non như tập cặp chơi lũ cặp tương mình mẹ thay dương phá bại sai thì cà prai prai thế thom đá mà nuôi miền bên đá miền bên cặp phần tai cà cặp cặp ở quấy đại chi tập lái cà hái ở ở miền bàn lên chỉ mũi nâng cà tập lái cà phần tai sập ngày ở thế mà nuôi ở miền cực chẳng nghe cấp thuê nhà na, ao tập ban lôi trái, cấp thuê nhà na, ao tập ban ban chỉ phải giao chỉ lôi cả năng ban đặt không luôn trái, tụt bấy cặp bằng plan pressure nâng, bằng plan pressure nâng nhà na cả đảo, có phụ quát nơi để thuê đấy, ban ngày nâng phần nâng hai, ngày ai có thợ ca phần này tiền, được chưa nhé? À tụng vơ này ca vô không nè, à ca bảo ma nè, vẫn na viên nâng bằng plan bằng lái nâng chỉ vẫn bỏ dưỡng lại, thấy nhé? Chẳng ai ban chỉ chung tay tay này dễ hay dễ tiếc tha, đạp bay ở chung đồng chiết, công cấp tha bằng lái luôn. Cứ bất chia à sai lực luôn chị nè sau nó mất mà bán đi viết ra đa tới tam phần luôn thì sẽ chặt thò hết sẽ chặt thò phải vậy tham bảo dư bầm plan thom chiến đi thom chiến đi bầm plan dư bà cái này dư có bầm ra thom chiến đi thom chiến bầm ra dư bà dư có đầm lại thom chiến đi nâng ao đầm lại dư thế đối với này cả lại nữa đây sẽ chặt thò plan dư đối bờ sân chị dư mình chưa từ lơ mi kia sẽ chặt thò thế vẫn na chưa đủ chiến nâng bầm plan chỉ vượt con ái thế nhá bầm plan chỉ vượt con ái chẳng ai bàn đây ta mua tiền mình nuốt tràn tại do rồi viên tầm lái mình nuốt thì họ thả tầm lái mình nuốt chẳng lẽ tầm lái mình nuốt mình ai cắt lái bàn thì hai đây dương cái lấy từ mưa thoáng chuyện này tăng bị tất tăng bị đây tăng bị prey sát cùng một hình đấy mà mất xa cô tập anh bất na cứ cầm tôn tại trâu trung mầm ra ở mình nuốt tụt bay tụt thoáng chuyện tập anh miết tầm lái mình ai cắt lái tập anh cả đói miết tầm lái thông thế tập anh cả đói có thoáng chuyện đi nơi tại mà mầm ra ở tầm ra cả mình nuốt trâu trung mình nuốt xưa thà ta mình nuốt miết tầm lái tập anh mình men vô lôi mà rồi pi rồi mình men vô lôi mà mơn pi mơn mình men vô lôi mà liên pi liên là lá mà cắt tô mà nu ban đê mình ăn ban đê pi luôn nước trong để gì mình chứ tam còn lo này luôn muốn sạch chặt thoa tha thoa mình chết hàng cái này miếng tầm lái mình ai cắt lại vừa trả hai hai số thà ta bờ thoa mình chết tầm áo nó về bỏ ra ở mình nuôi tiết số thà mình nuôi miếng tầm lái của con này ta đòi lái trong sản phẩm bay gì gió mình nuôi mà cắt tô này tam vậy bao thì thôi nhỉ ở thì họ thang nông sản cốm làm bay bổng pin làm ra cà luôn là bán vẫn đang mà nút rơm từ xoay rộng một nghìn tuần tỷ hai những đấy thang một nghìn tuần tỷ bọn mình nút là nông sản cốm mình miên khóc khóc kìa nhạc lá tới chôn chặt vô chiên để dụ rộn trái đừng một nghìn chiên dụ rộn trái đừng nhạc lá chôn chặt vô một nghìn chiên rộn mình trái chiên một ly chiên chiên tự hiên chiên pet chiên kru bằng riêng chiên cắt thịt co tiền hết chiên co cam mà co anh ấy mà thế on nữa cứ mình đẹp nhé nhạc lá vô chiên một quả bò chuẩn bị thôi chiên nhạc rộn taxi nè nè chu chu rồi yun mà tô nè anh à may con tay nông sản cốm sắp ngay bài chỉ vô một nghe đó mau cầm sắp lại được cắt tôm đâu chỉ ca vô bài nó chỉ ca học chỉ ca của mạt chỉ ca môi đây của mạt nè nó tới của mạt của lại tiền
ปีโปรเองปีโปรตำไลมันนุ่มเหมือนแม่ทัดในเลือดมุกเงี้ยตั้งแต่มันไลมันนุ่มมันทมเทงนะดูชมเชียร์ไหมทำอะไรแค่ปลายบานเตะก็ปั้นไตมันนุ่มบานกับน็อตโยมมุกเงี้ยดำใบผมไปดำเนินการสุดโกเมะอธิฮอร์ตะก็จีเนียนาไม้อนาไม้ยังกระตานาไม้อ่อนนะเนี่ยแจกหายใจอ่อนนะเยอะกับโตขึ้นจังวิสมานกับโตบกโกนะกับโตมันนุ่มนะ ปั้นไตมันนุ่มปั้นวิมีตับไรท้องได้ก็ฟอร์มเชียร์นั่งบ่มร้าตัดไตไปเชิญสับตับอ๋อตรงบ่มร้ากว่าไตมันได้คือทากว่าอ่อนเลยเบิกกระจิกว่าอ่อนยังกระตาตับไรท้องเชียร์ดอกทงเทที่มันอ่ะบ่มร้ากว่าบ้านเลยท้องมันเชียร์มันได้กับตัวมันดูนั่งเต้ไตมันนุ่มรุนไอเต้การยุ่นรุนไอเต้อ่ะไปเชียร์รุนไอเต้แต่กับตัวไหนมาว่าลูกท่านเราคงจะยืมยืมบ้านยายเฉยตามมาไปเดี๋ยวยังคลอกคืนคือ ถ้าคุณสั่งจะราจรยังไงไปซองคืนตรำตมปอนยังไงให้บัตรเชิญจีจุนรงครูคางจุนรงครูเหมือนพร้อมดังเตยตะลากาไอ้ตะตอเทียดกิศกิจโยลุยไทยใบบุตรปอนยังไงเอาตะลากาทำไมจับไอ้พิชเนี่ยยังงั้นต้องไปมันกัดตุกเนี่ยดาวิดำไลมันนุ่มจีบมันนุ่มมวยทำดำไลแต่มาปอนนั่นไอ้กะในโดยจีประมาณชั่วโมงยังเคยจะเรียนการจวนคืนเลยเปลี่ยนกอบิ้ง ผมมองเลยสอบรอจนให้นึงเลยรัฐบาลเลยกากบาทหอมไปตั้งบ้านโจมเนี่ยปีเมื่อไรนะฉันทำไรทัดเลยเมียนจันทร์ได้ปีเมื่อด้วยก็มาปอนเองจังอะไรไปวันนี้เอาทำไรจังอะถ้าตาการทัวร์แบบนั้นมันนึกถึงเมียนจันทร์จะเอาจังฉันก็ท้าได้ทราบแต่การยกเคยแต่บอกจูรุ่งเช็ดโดยจากช่องยังทำได้ไหมเนี่ยบางเจ็งปีเมื่อเคยทำไรคนไอ้เท้าเชียงลอยเนี่ยเท้าเชียงบอกเมื่อเคยจีวรบอกล้วนเมื่อเคยทำไรคนเท้าเชียงบอกเท้าเชียงลอยนะฮะ ได้มนุษย์เต็มออกคลายจิตติสกอลุยเย้คลายจิตติสกอลุยตามใบลุยอ่ะมนุษย์หมดพลายตึกหมดปูตึกหมดเข้าตึกอะไรตามใบลุยอ่ะมนุษย์โยนได้ถึงลูกกัดลูกตามใบลุยอ่ะมนุษย์กัดหมดพลายเปรย์เชื่อคนเทียนทองเชียร์โดยฉะนั้นมาเยื่อกระปิกไหลนั้นลุยไปการเจงมาปีได้ไปการจางมาปีหมดเท่าเทียนทางหมดน้องได้ให้ยืนชัยมาจีกระดามุ้ยลุยไปกรอนระดับน้าเอาไอ้รูปไปบ้าน เรื่องทอมชิดต่อทั้งเต้ปั้นไต้เหมือนนุ๊กใบจีโยนขึ้นทันลอยสำคัญลอยมีต่ำไรเชี่ยงครูนะบอกลุ้นจะเดียดมันนุ๊กสับชิดไม่ไปแบบบนต่ำไปแต่ลอยมันนุ๊กสับชิดชั่วมวยพวกมาได้ก็ต่ำไปลอยมันนุ๊กสับชิดได้บ่มพลายเนี่ยไว้ได้ที่ทุนทิ้งทอมชิดนอสร้างของเราเนี่ยต่ำไปลอยมันนุ๊กต่ำไปลอยคือไอ้ก็ฮะเนี่ยต่ำไปลอยไอ้ดังบ่มพลายเนี่ยต่ำไปลอยไอ้กับตัวเนี่ยเฮ้ยโดยเฉพาะแต่อันนี้บางท่านมันนุ๊กคล
ยุ่งเคยตัวบอลยืมเนี่ยเนี่ยนั่งหายท่าอัดสกอตต์ดับไลท์ลุ้นไปนั่งหายบ้านที่ยืมนอกนี้แต่ผมการแค่สัญญาสังคมมวยท่าเหมือนเส้นจะมีนองเป็ดตัวเวียไฮมวยตามยากาครูถนัดจราจรการได้สลับเลยเกาะไปอย่างนั้นนายตามเจนปีการตู้ตัวผมนอนเฉยเลยจิกะนี่อ่านนั่งหายได้จมโยธาเป็นนุ่งอ่ะเป็ดได้ยืมเพื่อฉับบับสังคมมวยได้เหมือนบ้านสกอตต์ดับไลท์ปัดในมันนุ่งสิจิตเนี่ยมันนุ่งปัดตัวดับไลท์ปัดบอมนุ่งเนี่ยวิเชียนเอาเป็นนุ่งค
cầm lắp đập lại nhận được tay phỏng tam để nhận lối đấy thấy chứ đôi chừng cái pin này anh mai về nè chứ con là thật tuôn mốc nghiệp này anh mai thế là bay một bên ca sầm a đi trong vào râu phi tiền sầm bay là bao dương một bên phía xa đó mà dương một bên phía anh mai là dương thế còn tay để dây pin tầm lại con mình men phạt hai mà rồi pin rồi thế mình men thân lên đồng tiền bẹ mình men thân lên lôi mà rồi pin rồi thế đập lại con mình ai cắt hai bàn thế có bàn tay sắp ngay để pin để mình được bàn ập dưa pin tầm lại luôn quá thế ập dưa pin tầm lại luôn ấy thế bài chỉ vô tháp lôi với chia cả ta cũng đó thế hai vô lôi cho cặp tôm luôn đó ca nghe này on nè được thưa nào mày ban cả hai pin rồi bữa ca nghe cái thì thưa mày thì chơi được không còn một mũi à cả hai cái pin còn là cái mục mọt cái thay cho nó cái nào cái mục mọt đó nè cái thay cho nó cái bù mục bù mọt đó bà lô sát trong thời gian xưa lô sát tha cung mũi để miên mê nó sạch ca chân tới trước mà đây tham bục cô đài từ group chrome nay từ mưa ca khó trời bực tê nữa ngày bực ca chứ thật ta con anh lúc nào xa con mình vô phi đầm lại bấm lúc rồi con nuôi chia từ đây rồi con chỉ ở vậy chỉ mấy chục ta để quạt chọn vừa mình lúc thuê bấm ra ca dừa bất này mình ai có cái bàn thì thuê ấy cứ sắp xong bấm ra ca dừa mà ca dừa lúc này mình không cái đây của má ca dừa mỗi đợt dừa phải trả phí sức lực làm sao làm để sạch cho thoa mình lúc chiên được không cái đây của má cái đây của má giang mấy thì họ thả dương dây bị bê đằng nọ mình nó sắp tháng ngày dưa tha mình nó đập no mình nó
nơi bên đây vừa thay mà nuốt đắng ngon mà nuốt đắng ngái bà thưa ai mà nuốt đắng chiên từ đâu ca tập đá vô một nghĩa tuần thì nông niêm chỉ đẹp đắng ngon hỏi sản đắng ngon và có đấy việc bàn đắng biết sản nhẹ đắng ngon đừng nhẹ là tay cái đắng ngon nhẹ đắng ngon vì miếng làm ná chơi vì một cách thì miếng làm ná chơi hả nhẹ là tay cái đắng ngon cùng dây bị rùm ná co hót hót bà đi chắc bà nhâm trong gì ta sủng cung sập thay đi bơ rót dưa sập thay đi mà nuốt sẽ chết sập thay đi vừa thay mà nuốt đắng ngon đi hay xua thả bà chân chân từ tiêm tia dạng mấy bảo dân vô khi mà thôi chỉ nhận đặt mòm dường ấy đấy nhưng mà ti ho tha đôi chỉ khi ông đặt mòm bông thì anh trong các phùng đan tham thái chứ bực khi ông đặt mòm bông thì anh ở đâu chỉ cam minh lại nà ở đâu lại sai bật ti bật thiên lại nà mấy đấy chắc bông thì anh từ phân lực chắc mà ở trong đặt mòm ở trong chun phơi tay việt man đứng chỉ vứt bông thì anh việt man đặt được lừa mà bảo khi ông được nông đặt tài nhóm mà bảo xanh chỉ khi ông trong sản lập bông thì anh nhiều người từ ti tết làm bà đây mấy đấy chẳng không đập nai chỉ vứt luôn nơi kia mình đai vô mình nuốt mà thôi chứ đập ngon mình nuốt bàn thế vứt na mình nuốt miếng thần nặng trong tay chỉ nặng một phần đập rời cả như thế bầm rá thì đây rời cả như thế sao chặt thoát phép tham mình nuốt miếng thần nặng trong tay chỉ nặng bầm rá thì đây rời cả như thế bàn tay mình nuốt mình ban từ tôi vô sao chặt thoát mà thôi chứ đập nó sai từng đẹp chìm phần lứ sầm răng miếng kia đồng ca luôn nơi đập bay nhanh chỉ vứt ao từ tôi ban sức rời phim nâng bầm rá ấy bay chỉ nuốt miếng bạch trang mình cho sao chặt thoát hai rớt mình nuốt vô mà thôi chỉ nặng đập ngon sắp chặt to phía tầm mình nuốt đắc non mình nuốt bàn tay mình nuốt đắc cái vô mình nuốt mà đắc non nó pê cái vô cái mà thôi chỉ nặng đắc non nó pê cái mình chia nó pê cái rối nó pê cái chén nó pê cái thôi bác chặt đám tập nết tập báo xây rau nẹt chuối mấy nơi bao giờ thì sắp thay mình nẹt nẹt tia sấp trong bàn sấp mình nẹt nẹt trong bàn sợi dây phim con đang chăm suy ta nẹt na để non sấp nâng sợi dây phim ảo nẹt na để non sấp sợi dây phim ảo ta trom na để non sấp sợi dây phim ảo gì sắp thay mình nuốt nơi tại mình vô sắp chặt to mà thôi chỉ cố lên bởi ta mới dừng tự phép từ sọc khmai sọc thang là phép dự bài sọc khmai bê kì sọc cả nạp bạc và chỉ chốn khăn nạp bạc chỉ chốn thương bạc và chỉ bỏ rốt cả này mũi cả này bê tùm nuốt đấy thì lý cả năng bắt đầu lên tà lá cái nè cỏ nè ọt lối cho nên là chanh nè miền lôi nè bởi chỉ bỏ rốt thòm đá chờ là chanh nè thông chẳng hết nè cứ can tục một dọc cho đây được nè không prang sọ ba sẽ tên cả râu mưa cả nạp bạc mùi điện đây chỉ tí sửng khâm cứ cả nạp bạc sửng rùi chết chăng thờ bà đó là bê chẳng hết nơi pe để dương chặt đan sờ va vô mà nu tạ đá mà nu vô mà thôi chỉ đặt nòm chứ thôi mà đá rồi viên cong mà nạp bạn chỉ chốt nâng cong nạp bạn rồi chiếc tay để trong bàn tôi là tì mũi máu mà đặt ngó ấy chân cái nạp bạn chỉ chốt kia cái phong là sỏi sóc cái phong là cung cong này nhưng xuống mà pe bên mình đẹp đi mà tạ đá kia là bạn bỏ cả kia là bạn bỏ phải giỏi mà nu mới phải bỏ lọt phu hay ai mà tiêm mình cả bỏ đó là sa ca chốt à ca chốt không bay nâng ấy để thôi sủng cung mình biết bay nhà sập ngay bạn bay cái này và can thế này là sai, là sai ca dư tha dư một côn mũi mà đắc non một côn mũi, nâng hai đã mà nuốt một prom đó hàng thì đây mình nhé, từ đây mà can chơi nhỉ, nơi tàu hôn hai chứ, tụt mấy chi chỉ vứt tàu slap của mình ai đào đây, thấy nhỉ, vì prope đặt luôn đắc non, luôn pra một phần sân nứt, lo phải chia lo, ai kê thứ ba kê được co, ai đang kiếm sủng cấp từ lưỡi kê, nơi quê là kê làm mấy cái thứ ba luôn vậy, mình prom bỏ, nơi ta chung với đây à với đại dương tập ngay nè, ca luôn đây là bao nhiêu nè, vì bẹp con ca dư chẳng hay bờ sân chỉ dương nơi tại bậc cam nhau chủng hô do mà nuôi đắc non mà nuôi tiên tế thom đá mà nuôi nguyên mình an miên cầm đất ban chất tuổi lê ở ban sọc chung chồi na bỏ lúc khác là trong thời gian xưa một tiết tha nộp về đây mà nuôi tha trong nghĩa cao thì nó sẽ chặt thò vinh chỗ u thà là dụng quái vẫn đo về chất đo học pram thì chất là hơi u thà thằng mê đắc non thì cho chẳng vì chỉ các hô phê là riêng áp hô phê thế pi pro tôi mấy bộ côn nó còn cha ạ sở mặt tập phim các nông ca riêng trong bầm ra sọc tiền giang nào cả đó có còn tai dương tay riêng trong ở ca thay sự đẹp thơ mấy thà tai rồi bầm nó sai mới ấy để thuê dùng cung miên sức như sợi phim vì chỉ có ai tự tu ban sức sợi phim miên là sạch chặt thoa đấy vì phu sạch chặt thoa ta mình nuôi còn ai đang lo mình nuôi ban tê vì phu mình nuôi hai cái ban thành chắc vì phu mình nuôi bị biến bọc sức đối diện ra bọn gì bọn gì ai có biết tầm lại khi không có biết tầm lại chưa nuôi chưa xây xây có biết tầm lại mình nuôi tiền off thoa mình chết tạ tai máu sức tại miên tầm lại chỉ phù cái này to đó là mình nuôi miên bọc sứt bay được kia, tì mũi cứ miên cà từ tua bàn cà lư cà đấm, tì pi cứ miên bọc sứt đồng cà phải trả là ná, tì bay miên bọc sứt đồng cà thưa sực đây sầm đấy, à bay nâng hai đại thưa ơi mình nuôi mình ăn chọn sli mình nuôi mình ăn mình chia ra lên mình nuôi mình ăn chia chọn được bán đấy. Lúc khác những khi than được nó là sủng công phải cá bay chúng nó đã lúc bàn được lái mà chia vào đó dọn miên bóng.
không sống cung bạch cha này ta sống cung nô ai kê prom đầy lụa kê prom của cô tha kê vô tha mà nô đắc nọ mà nô hái bàn tay kê này mà đắc ở miền trung nữa kê hai ta ở miền trung nữa hái kê sầm ra chất chỉ vật kê prom đa được không lời ở kê đắc nọ đây chân hai bàn được không có thế đây kê chặt làm vô kê chặt làm rêu bầm ra rêu bầm ra tiêm tia ở đây để chi tầm lấy được bọc kim này nè kê mà ai luôn đây ông thằng ba crap thôi chỉ chặt đào nhà ai cho anh đây vì pro đầm nào mà nô viết ra ca đầm lấy được buông lên được phải thế nào chân hai bàn kia mà nô miễn thân nặng tâm ta chỉ đặt bồng rạ thì ta chỉ thoa chay chứ chẳng bởi dân vô miết kia mà đặt non với miết đây thằng mấy pê là dân vô miết kia ta chỉ thoa mau thôi chỉ bổ mục đặt non pê nó mà nó chặt đan chọc chôn hai quan tro hai non miết ăn hoa từ ta miết kia nó tới mà nó chặt đan miết tầm lai chỉ pu cái này mà đấy miết tầm lai chỉ pu cái này cứ bồng rạ cái này từ bên tầm mau tới đây tầm lạnh bà lúc khác là pê đây là mà nó chặt đan vô vì ta chỉ thoa anh chẳng còn tới từ rư bồng rạ chay pê là bọc chỉ tròn pê từng con bạch cá pê là bọc cồn mùi chìm nuôn tàu nhá chúng ta phải quan sát ra mà tiêm tiền nó sẽ bay đây là bộ phận sẽ bay là lúc làm ăn được làm ban nên cứ cà lư cà chà na cà tôi rồi đó chúng ta chỉ miền cà lư lai và chè vào bên tha ăn cà thôi bạn nên cứ bằng co cho là na ạ xong xong bằng cúm anh chưa thử mình mình men thế mình nuốt là cái này do sạch chặt thoa thôi chỉ bổ mốc đất non mình nuốt nó cứ miền bê tá cà na mua tê tá nó không bê khả miền cái đây à chia sải sầm đầu mình chặt cầm hoa mình chặt chia cầm hoa chọc chia tô mày nè đôi khi này mình nuốt đặc na do sạch chặt thoa đặc non hay mình nuốt cứ miên đây bị ta cả na nông chịu với bọc kia chẳng bị kia sạch chặt thoa chỉ bị kia mối đại son để phèm chỉ bị kia mối đại mình miên sạch đây bọc càng chỉ bị kia mối đại sạch đây chân này chỉ bị kia mối đại sạch đây lâu chẳng hái ban chỉ xem cơ tha đã bay ở po rót nông sản cô mối tổ tu ban sất tổ tu ban sẽ đây phèm lúc ta tay và chỉ po rót chẳng óc nóc nia chôn chặt vô ở đây để chỉ sạch chặt thoa đắc non chỉ vừa bọc luôn đồng áo là nan đắc non xôm vô sạch thoa thôi chỉ bỏ một đắc non mà nó lại mình chẳng ngon muốn chết thà nó bây đây là chia vào còn vô vì sạch thoa hay nó cột chặt quạt chặt đang rơi ra hay rơi vào ra tao nó cứ vô cả bớt vào thay cả phơi ấy từ đây cao từ đây từ lạp nẹp đắc non nó rơi cò quạt phơi đầu thì làm bên này rồi biết xôm chặt vô sạch thoa thôi chỉ bỏ một đắc non lại bạn sai mà đắc non đấy miền tây ta mình men tới cho ăn một cô muối rước cô ta cắt tu một cô muối tê tê, cứ rồi việc phơi nước miếng này mình nhẹ cứ dương chỉ nhẹ to su cho muối sợi tơi là bỏ dương, ở thì họ đang nâng nông chỉ vật bỏ dương miếng sợi tơi lột đồ đấy, miền nâng nông chỉ vật bỏ dương miếng sợi tơi bạc cà đấy, miền nâng nông chỉ vật bỏ dương miếng cẩm hàng đấy, miền nâng nông chỉ vật bỏ dương miếng đồng nô đấy, miền thế đấy, chắc là tập on đấy, viết chỉ sợi tơi muối nâng nông chỉ vật bỏ dương đá mình ăn nhát ở dương luôn nâng nông sợi muối tập tua bán đồng lai bỏ luôn đấy, mình đấy. Dương Atom Scott đồng lại bọc luôn này chẳng đảm bây ở dương tay chỉ bọc cô muối đại chân nè sợ trai đừng bán to để dương vô mấy kia sẽ thoa máu chùm rút phía chùm rút sức đây lốp chùm rút sức đây chân nàn chùm rút sức đây bọc cam chùm rút sức đây ẩm nuốt chùm rút cầm hẳn bê nà này dương vô sẽ thoa máu bọc trạp đi bán bê nút cứ bên đây thà dương chân nè hay bên đây này dương ớt vô cả trọng đặc mòm thì thế dương ớt vô cả vô kho đặc mòm thì thế cứ dương vô cả trời mà đặc mòm phê là dương vô sẽ chặt thoa mà đặc mòm phê nô à rồi viên mà nô rồi viên luôn dương tất cả nẹ tí bí cứ chặt đám xong phía cả miền này vì bố dương vô tha phê là sẽ chặt thoa mà đặc mòm miền này tha mà nô cứ miền tầm lại dùng bố này từ bây giờ màu dương tất cả kế kế tất cả dương nế đôi chân này cả lại nữa đại thuê mà nô đang tha luôn cứ cổ rốt tất đám đai nó bọc luôn đôi mê đáy chứ nào bọc mê đáy mà dương đặt lại nữa đừng tọc dương tới bởi dương đặt lại cô lưng nông đài mới biết chọn tại bởi dương đặt lại cô ngay bị đài mà biết việc chọn thế chẳng là bên này dương đài không ở vùng đài này sạch chặt thoa cứ dương miệng đài đài là bọn mà đúng mình ai rụng lốp này bạn vì bố bọn này dương rụng lốp vì sao nó bọc lại chỗ này lúc khác mới thiết bảo chưa vừa rồi lúc chùm rù ở hai vừa tay nhận được nó mất ọt rộn chùm rù anh ta biết đấy mà nà trẻ ở thì họ thà sau khi mai dương dương thằng mê đọc nó cứ một cửa bao vị chia phần tập học này miền ca vô đằng chân hái á cứ trong cất tha sủng cung cứ tại đây học miền bậc cô mua chủng nôn tôi na châu bà này hai đầu vầy bảo chàng nào học thì họ tha bao vị chia phần cướp tu tơi còn vô đằng pi đầm lại sạch chặt thò miền là sạch chặt thò thế đại thua ở chủng vật bậc quan miền sơn miền sài biên miền làm này chắc bậc quan tập tu ban nơi sạch chặt thò hái tì mũi cứ quan nhẹ nhẹ đặt nón đặt đài miền chất cô khơi để miền chất bảo na cái ca mà đấy pi pruoi tiệt sạch chặt thò đấy mà khơi cái khâu dương ảnh là rõ mà chú bài chú sẵn cổ mà khơi cái trái dương ơ sả bài đối chứ này à phép là ơ à phép trái nè viết thơ ai niệm mê đặc nông đại phát cá nô quốc nghiệp thờ tầng nghiệp bài mà rầu vầy vì bố quốc trong thơ ca khó phải chí bố ọt bàn thơ ca khó chú mùi quạt đi khơi quốc tốt lục bác phải chí bố ọt mà chú bài chú sẵn cổ quá
เคยกดเมียนอุปสรรคหรือก็เมียนอัมเบรกเมียนปัญหาเสียงใช้ไปชีพรักใจจะจูงกว่าโดยเฉพาะตรงเบอร์กิตาซาปลุกไอ้ประมาณพอนั้นก็ได้บางยังซาอัมเปอร์ได้เมตตากรุณาอย่างบางพอมาเว้นคือเมตตากรุณาบางยังซาปลุกได้สิ่งใดสลังคือยังบางสิ่งใดสลังมาเว้นบางยังปลุกกากระยังบางกากระมาไม่ปวดปวดท่าเพื่อหล่อไปบางหล่อนะเพื่อความบางก่อนยังนี่สดสั่งจะจูงรูปมุนสัจจะทอน บาสันยืนยันย่อสัจธรรมอันอวตตะออกนี้กิทายสตรีฟลายจิมัดปัญญายืนยันเชื่อเจ๊ได้สตรีฟลายจิมัดโดยเจ๊เจ๊ไรปกปุตเตอร์ปลอองลีเมียจังเห็นไหมองลีเมียกับปงเตอร์ปลาอำนาจกับปงเตอร์ปลาเจ้าหักสักการะหนุ่มปูบอกล้วนหนำไม่เพื่อบาปกับสำหรับเพื่อบุกเพื่ออย่างไว้ในจิมให้ตาบอกล้วนปัญญาปกปุตโลกอัตมาเตอร์ปกปุตเป็นเจ้ยมืออองลีเมียเต้ปกปุตกันโยโทนเมตากรณาเนี่ยเนี่ยเตอร์ปลอองลีเมียต่อมาองลีเมียเคยอำเภอหล่อได้ปกปุตเพื่อเ
ប្រជាមានការល្អមានសច្ចធម៌ដឹកនាំហើយមានគំរូជីវិតល្អហើយមានសេចក្ដីស្រឡាញ់មានក្ដីមេត្តាករណាចំពោះគ្នាទៅវិញទៅមកហើយខ្ញុំគិតថាសាមគ្គីវាបង្កើតជាសាមគ្គីភាពពេលដែលវាកើតជាសាមគ្គីភាពវាអាចភាពប្រជាពលរដ្ឋដល់4លានអ្នកដល់5លានអ្នកគេដើរលើផ្លូវនឹងហើយដូច្នេះអ្នកដឹកនាំ4-10លានមិនអាចទប់នឹងកម្លាំងដល់រឿងបងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទេដូច្នេះអ្នកត្រូវតែចោះចូលអ្នកត្រូវតែវិលត្រឡប់មករកប្រជាពលរដ្ឋវ
ແລະដែលជាប្រវត្តិយល់នឹងគឺជាប្រវត្តិមានតម្លៃហើយត្រង់ពេលដែលជាប្រវត្តិយល់សច្ចធម៌នឹងហើយសច្ចធម៌នឹងជាតួអង្គរកតម្លៃអានោះពេលដែលយើងយកសច្ចធម៌ដឹកនាំជីវិតយើងជីវិតយើងមានតម្លៃពេលដែលជីវិតយើងមានតម្លៃពេលនឹងហើយដែលតម្លៃនេះវានឹងអាចសាកបាទទៅកាន់អ្នកដែលគ្នាអត់មានទេគ្នាចាអូតម្លៃនេះគឺជីវិតមួយជាតម្លៃជីវិតមួយដ៏ត្រឹមត្រូវជាគំរូមួយដ៏ល្អជាគោលបំណងនៃដែលយើងក៏ចង់បានដែរអញ្ចឹងពេល
លោកថាចោះសម្រាប់មេដឹកនាំយើងនិយាយថាមេដឹកនាំចោះដោយសាររត់មាត់ហើយមនុស្សបច្ចុប្បន្នប្រើតាពាក្យអញ្ចឹងចឹងមេដឹកនាំប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងបានន័យថាគាត់ស្គាល់តម្លៃនោះអញ្ចឹងមិនទេពីព្រោះយើងឃើញថាការអ្នកនយោបាយសពថ្ងៃប៉ុណ្ណាពេលរបស់ការបកនយោបាយទៅបង្កើតផូលីស៊ីនយោបាយមួយរបស់ក្រុមរបស់ខ្លួនហើយទៀមទាទៅប្រជុំប្រជុំប្រជាប្រដ្ឋធ្វើឲ្យគ្រប់គ្រងបកនយោបាយលួនហេវាមិនមែនជាអ្នកនយោប
ู่เรื่องบ่มรักจริงพิสตรายดอกบอกล้วนสักได้จะนั่งสักได้ขังสักได้อับนวดนะนี่สักได้โลภแต่ตอนนี้ดำไม่อ้อยไปเชียวพร้อมทั้งกอดมีนสไลพีบนะเอากอดจับดำสกอตสไลพีบสกอตปีต่ำไรบอกกอดอ้อเด้คือเธออย่างนั้นจกเตอร์ปราบไปเชียวพร้อมอ้อยประกันอ้อยความตรอปักล้วนอ้อยสอบเกย์เอ๊ะฉันสู้ทางไกลนึกตายเนี่ยโยบายนึกมีนนี่มีรูปผมมดอ้อยไปเชียวพร้อมยกชนะเลือกรุ่นไหนเจ้มีรูปผมมดเธอไปเชียวพร้อมจับดำสไลพีบเชียวชุ่มไว้ยังไงมีนรูปผมมดอ้อยไปเชียวพร้อมเชียวสไลพีบไหนเจ้ปีพรุ่งปรางเจนเบิกล้วนเมียนสักใดของพังประกอบจีซาพรุ่งของพังเอาไปชีโจได้บางล้วนเมียนสักใดประกันประกอบจีนยกสักใดประกันจะซาพรุ่งเรื่องไปชีบร้อนได้บางล้วนเมียนสักใดแก่หายทาแก่หายทาอมนวดประกอบจีโยอมนวดจะซาพรุ่งให้บางล้วนเมียนสักใดลบล้นคือยกสักใดลบล้นจะซาพรุ่งให้เห็นไหมกระไรนั่งอะไรจำจ้องในเจตาไปชีบร้อนแจ้งไปชีบร้อนแจ้งเนี่ยนโยบายแต่ตอนนั้นคือไงทาพ่ออะไรยื่นการลงสังคมยื่นสอบไงเนี่ยวิบังไฮทาอับตอนเมียนบอกโกลนาเมียนเต๋บ่าปีพุทธกาลยังไปไอ้เตียงเนี่ยโยบายตั้งไปชีพบรอกอัปตอนสควอสเตรย์หรือบอกลุ่นหายก็อัปตอนยกชนะสเตรย์หรือบอกลุ่นแน่ฉันไล่ในแต่ปัญหาสังคมการเมืองเนี่ยตามสังคมยืนสับใครเมืองสุดเลยสุดไหมเตียงเนี่ยโยบายตั้งไปชีพบรอกครุบบุกเงี้ยครุบตุลตีได้ทุ่มเมียนะสับสั่งแต่ใจสักใดลบลุ่นหรือเปล่าบ่ายังใจสักใดลบลุ่นไหนตาเยื่อไอ้เพื่อไอ้ประเทศนั้นรุ่งเรืองสบวานเนี่ยอับบ้านเนี่ยตามมีสักใดลบลุ่นมันต้องจ้องชนะจ้องใจให้นั่นแต่ดามโยชนาเรียนรู้นั่นแต่พิจารณาก็เวียขันหาวใจนะสู้ตาตาไปเชียร์บอลนั่นเนี่ยนโยบายต่างนั้นชนะสิ่งใดประการหนึ่งนั่นมาเยื่ออัดจังหวะชนะสิ่งใดประการนั้นเธอไม่ยังซาซาเชียร์กันเธอไม่ยังทัวร์จีกับรู้ว่าไปเชียร์บอลไอ้กับทีมเชียร์กันโอ้ยแต่ยังตื่นสายบางเย็นแต่ใบบักสามกิ้งคือสลับให้สับไงใบส่งกลุ่มเยื่อสับไงเนี่ยบ่าวยังนั่นแต่การใบบักเนี่ยนั่นแต่มันมีไอ้กับทีมเชียร์จะมวยดีเต้อ่านนั่นคือยังสลับไอ้ลูกรักแล้วลูกรักช่วยเลือกจอมจอมอ่ะเลยยิ่งเลือกปีเนี่ยนโยบายแต่ทาครูนจีเนี่ยนโยบายจีทปไตยเลยจีซ้อมแดงซีแจ้งสัตย์ก็ปัจจุบันเนี่ยกอดคอปีดมไลน์ลูกกอดคอปีดมไลน์ครูนก็ไทยนะเบื่อยื่นเคยรับแต่พ่อในการเฟื่อยื่นเคยทาก็อัปตอนชนะสตรีระบอบก็เต้สร้างหน้าบ้างสร้างหน้าสร้างระเบียนสักไรคือประกันก็เดิมมีการเจ้าประกันเตอร์สมัยคนสายเจ้าประกันเตอร์กับนักปะปิจิชนบ้าเ
chắc là những bạn đang đọc nếu bất cứ này sẽ cố tôi biên ca cho bạn cán đối chiếc nạp bạc với chi chôn nắng ban không khách chỉ mua dùn nè ban xong một tiền đây ở dùn xong một tiền đây ở chân cái sắp của bốn chân mình chẳng tay nè hai được nông sản cốm cứ tha cho rất tha vì ba đại đất nông được nạp bạc chi chôn biển phương phục của lui luộc bây chơ nè luộc đây luộc ly hay cơ ba dạng luộc thầm bạc rọt bỏ rọt thì chẳng tay ca cho bà can bài nâng ạ xưa thằng ta cái nông niêm dương của bà ra ai đông xong xí quát miên quát xin sạch đầy bỏ quả tụi thì hông quát xin sạch đầy bà can xin sạch đầy chả nai xin sạch đầy nuốt nế nế nè xin sạch đầy lô quát đừng mơ khơi cả nạp bạc vị trí chôn nâng cả nạp đất nông và nạp bạc vị trí chôn nâng vừa bài nâng cứ gồm bông bỏng phai dô này hai bỏng phai chôn rung chưa bỏ luôn chân bà khơi ca nâng bỏng phai tế thà ta ai đông xong xí viên rụng của môn ấy làm bấy bỏng thư cầm rú ơi cả nạp bạc vị trí chôn mơ thuốc cũng rút ra sẽ đại hôn xe là còn mưa mớ thả ta bờ sân chỉ dương ba này lơ phai nữa là tập hồ chân khói thì dương bổng phai còn ai đại mân mến tha thuốc chân vì chi phô rốt rông tốc với tình yêu vì chi phô rốt rông tốc với tình yêu rông tới vì chi chân bắt đây khi bắt tới có bắn tay vì mến mến bắt thầm vì chi phô rốt tế vì mến rông tốc thầm vì chi phô rốt tế xong bây giờ thả nạn đặc nôn nữa có cục phong này rông tốc với tình yêu này lúc đó tham bảo đại hồng sáng quá khúc khắc chỉ môi duôn phục lui ấy chân chân tam tiền đây cùng sẽ cái tờ ao bỏ tiền cái sập bốn chín năm anh chân men chân út hòn chân cho hát bao mình ao chiếc tháng nên thời mình chân ao có chi rồi biết nên ca cái prai mình nuốt kia mình đai khơi cái khóc vô cầm khóc kia mà cắt tổ thì cho tờ lá ca phải chỉ bắt cái cắt tổ là biết lấy cái họ ba đây chân dây chân kế mình đai vô một cô này phước khóc vô mà cắt tổ thì kế tay để vô một cô lại khó vô tập chi bảo vô tập chi bảo viết đôi chữ nhẹ chuẩn ngư chẳng cái nào chữ kia mình vô lại chữ từ cặp tổ tiền kế vô lại chữ mập chi bảo muốn lúc này vô khó kế mà đây vô từ cặp tổ tiền kế vô mập chi bảo kế vô mập cai phai thế con tay ca cai phai dương cua tại vô tam được một nè làm bây giờ dương từ chữ krupe bắt buộc con nè dương phổ phất lục ban thưa dương mơ ta thế hãy bây giờ xuống của ban thưa vì phổ lục đi mơ đây rồi viết chi bảo muốn lúc này vô khó là biết cái prime mình đâu để vô không sắp tầm miên cầm ru hay sắp tầm miên của môn ở dưới tiền mày đấy tôi chạy sao đấy thì ho tha thằng đập non tập thay mình toàn chưa hoa tôi chạy ông lý mía thầm ông lý mía tầm đập đập đại luôn ai chết mày đấy ta cắt mày đi mà đại luôn ai chết vì sao hai chứ sao hai đấy còn đại số tập phổ biến giờ sẽ to chút chỉ mới đừng ông lý mía mà lột ra thì ông lý mía cho các cái chết tập cắt là nằm bay tiện tin bị chia prey được gọi tiện tin ca คอนโทรลหรือก็เตียนโยปุสระหรือปุสระกับโจในเทศมันแม้จะเรื่องจังเตะวิจิรุสัจจะถอดสัจจะถอดแล้วพิศวาสบอลเทียไปบอลเทียไอชื่อต่อไปนั่งจังบอกไปนั่งมาแล้วเจ้าประการทำเมาปิดทั่วการมันเจ้ามือแบบปลีแบบเปลือยมีในมือทั่วการมันเป็นยากเมาต้องยืนโยเชื่อรุกตายตาบอลเทียไม่รอมันตายยืนเชื่อวันที่ตาเราแปดให้ตาแปดที่ตาดักน้ำเชื่อมาต่อไปเลยเจี๊ยมันแม้เมาใส่ประตูแม้เมาท่าเอาแม้เจี๊ยทำไมได้เรียนรู้กับเมาได้โยเชื่อ มันไม่ได้เรียนรู้กับเมาได้โยเชื่อโยมันโยมาจะรบไอ้ชื่อกันคลางไงไหมเนี่ยยังมันรู้ได้เขาคือจะมันรู้ได้รองพรุ่งมันรู้ได้โยเขาคือจะมันจุดได้รองพรุ่งเขาเป็นอาณาบุญจงเขาเต้นเลยโลกนึงอัดเมียนตัวแต่ซอกหมองอ่ะเมียนอาณาบุญจงไอ้หันเท้ายี่อะไรยิ่งน่าซัวบอลที่ไอ้เราซัวแต่บอลที่ไอ้จงไอ้เมียนปัญหาของครูสาวบอลที่ไอ้จงไอ้เมียนต่ำนวลในขนมสุโขทัย บางทีไอ้จังหวัดมีการบ่มเพล็ดบ่มพลายของครูสาวบางทีไอ้จังหวัดโกนดาวน์เฟอร์ขอดถ้ามีเนี่ยน้องเจตนามันต้องคือจ้องบ้านตะการอ่อนการทำเตยการการที่จะมาเลยก็เป็นแต่ดาวเจนเมาปีมันรู้เป็นเนี่ยวิจัยสตรายในเป็นเนี่ยมันรู้เป็นเนี่ยแต่สตรายนั่นไงได้ฟื้นมันรู้ตึกนองแหละนะที่สกอร์ในสตรายมันรู้อัดจังคังเนี่ยได้ปัญไตคังในสายในสายตัวองสตรายได้เป็นเนี่ยน้องเจตมองเยอะน้องเจตมองเยอะเนี่ยจังเยอะเป็นจ้องคังเนี่ยนะ ปัญหาสตรายต้องเทวยังคังเลยปีพุทธยังคลายจิตสกอร์บอกสมานให้เหมือนเดิมในปกติปกติเราเทวรูปผมมดอะไรยังเมื่อทางตากวาดโตสู้ชนะสตรายจงกลายกับเทวใหม่เราหดก็ได้ชีวิตไหมเนี่ยดำไม่กับเต็มสตรายบอกว่าสิ่งในโลกสิ่งในจันทร์สิ่งในอมนุษย์สิ่งในประมาทสิ่งในกำหังวัดบางสำลับสตรายกับหายกวาดทากวาดบางชนะหักลุ่นไหนเนี่ยคือกวาดมีสิ่งในศพ เป็นยังไงกอดโยกับรู้ในสิ่งใดสักก็รู้ผมมุดในการกำจัดสตรายด้วยโยเตอร์เทสนาผลโยปราบมนุษย์โลกไหมเนี่ยเอาดังอัมพีเราเบียบโยชเนี่ยเรื่องสตรายบอกลวนอะไรด้วยชาติน้องสักไงเนี่ยกอดในซากอดแจ้งสตราย
bởi chanh sạch trời quá tế quá chỉ chút rộng ruộng quá rộng mà đáy xưa đi như vậy sắp đáy ôn giấy nó quá mơ chạy chỉ vượt quá tế quá miên trọng sắp bán mên còn tay trọng sắp bán quá mà nào quá sọc bán tế nấy quá miên mà nụ miên ông gạc ca bia quá mên còn tay quá sắp rán mà tế bán tế tại sao ấy tại sao bán nhà hà bà tế chả bí nấy bán nhà hà bà tế chả bí chả mấy bán nhà hà bà chi bà rốt khóa chìm nè đầm ปัญหาปัจจัยพรกรมมีจังจะตรอยบอกล้วนอาสตรายเมียเนี่ยได้ไปตรุ๊กตรงจับปัจจัยพรกรมตอนนี้เอาไปมีประการเอาไปมีจันนายเอาไปมีการชลุปกายเคลียร์ตัดได้เนี่ยอ่าทุนอ่านแนะนำน้องก็แต่แนะนำน้องก็ปัจจัยพรกรมปัจจัยพรกรมไต้เฮ้ยหน้าสมพิษประเทศชิดข้างไปจ้องเชียนเปลี่ยนไปจ้องโลบล้วนไปจ้องตะบะเล็บประเทศชิดทองมาเนี่ยปัจจัยจุนเก๊ะเก๊ะคลังยิ่งเยอะปัจจัยจุนยิ่งเศร้ายิ่งเก๊ะอ่าสมพิษประเทศไทยสมพิษประเทศจันประเทศยวนอัมระ
จะตายได้นั่งไปเจอกรอบชูขี้ใบบะขี้ขนมขนมประเทศนั่งได้จอบร่มต่อมาไม้ด้วยก็ชูขี้ล้างกะลากาบ่าถ้าไม่จะไล่ไล่บางทีเกิดแบบเกิดอะไรจึงชอบไปน่าทำนะจังยังซ้อมแทนนะสมัยคนใจเนี่ยจิตจนรองครัวได้ใช้เบอร์ไอ้ดำซ้อมที่จีบกุลในอาซ้อมจีบกุลในจังมาดอกสไลปัญญาประเทศพนันจีบช่วยสมัยคนใจมันกี้ถ้าช่วยกับรู้ดอกสมัยคนใจมันกี้แต่ดอกสมัยนี้ดอกรุ่นสมัยหุ่นสายมาเปล่าก็ยืนช่วยแต่เนี้ยช่วยแต่ดอกไปชีบรอบทีละไม่ให้ให้ช่วยดอกนี้มันแม่นมาเจ้าคนนี้แต่ดำตัวที่อันมาดอกอันเช่นวิ่งมันแม่นที่เรื่องจังที่เรื่องการก่อสร้างประเทศเรื่องการก่อสร้างสังคมปัญหาเยื่อดังทางปัญหาสังคมพ่อในปัญหาสัตว์ทะเลเนี่ยวิการมาปีไหนถ้าการมาปีสัตว์ตรังมวยในปีบ่งก้อนนักนรกเนี่ยเนี่ยเอาจับประกันนี่เอาจับนายนี่เอาอ่อมนวดดักนี่เนี่ยลงท่าหลังเช่นท่านเรียนมันเตจิชามันเรื่องลางท้าบาร์เซย์บาร์ยืนนั่งเนี่ยโยบายแล้วก็เนี่ยนักนอนมันจอบเพลย์บอลเทย์ฮะยังจอบใจเต้เอาเนี่ยได้เหมือนตอนจอบเพลย์ลางแต่ดอกไม่ได้เวียมันไม่ชีดตุ่มได้ยี่บอลเทย์ปัญหาได้กี่จองได้กี่จองเยอะปัญหาได้กี่จองซีเวียนบอลเยอะมันไม่ได้นุ่มเองมันไม่ได้แก่เบิกเชื่อมโยนดอกแต่ซดดักเลยนี่บ้านเชื่อมมันใต้ยมโยมวยดักที่บ้านวิจิตรบอกปนใต้มันนู้นมันไม่เชื่อมบอกเต้จงดอกโดปัญหาหลายที่หอบริธีครูนมวยเมื่อจังเชื่อมครูนมวยจังปนใต้ทานในขนมครูนบริธีไอ้เมื่อไหร่กลับมีจำนองไอ้คลาในขนมหม้อไหมเนี่ยวิมีจำนองในขนมเช็ดมันนู้นในขนมกำลังมันนู้นในขนมปัญหาเราบอกมันนู้นนะวิมีจำนองวิมีเมโรเบียให้บริษัทในยังโยบกโกลมวยเช่นจับวิมันปัญหาเต้ไหมเนี่ยด้วยการในยังเมื่อตาปีพบลงในมีการดอกโดมีดอกหม้อไหมเมียนอะไรจะเจอประเทศทำไมมีการดอกโดเมียนเถอะยังก็ตัดทำการใบมาเช่นบอลที่สู้การใบดังนั้นยูรอมเตจีมวยสมัยกองเพียสมัยคนสายยูรอมเตจีปีไหมเนี่ยฮัลโหลสู้ท่าอะไรสมัยกองเพียกันนะฮะอะไรสมัยคนสายนั่นนะอะไรที่ห้องช่างการโดมนุกบ้าเหมือนลูกจ้างสตรองรุ่นไอ้แต่ได้นั่งออกมาบ้านบอกช่างจ้างสตรองรุ่นไหนบอลที่ไอ้จ้างสตรองรุ่นไหนดักช่างเมาส์สตรองรุ่นไม่ได้ตะกอช่างนักประกันได้ยังไงในโลกในผมนู่นแต่ได้ดักบอลที่ไอ้เมาบอลที่ไอ้จันทร์ไรในตำนวดในตำการในแต่ลบลุนในแต่ละมันแต่ในตำมีการเลือกแล้วทางทุกไปอย่างนั้นบอลเซนจีอย่างนั้นก็เป็นดูนายนใจอย่างนั้นคือขอบเชิญเชิญเยอะนะให้ไอ้ดอมซองกับซีไลน์เมาส์อย่างนั้นก็เปลยบานล็อกเปลยไม่ก็เปลยตกใบซีอย่างนั้นเลือกลายอย่างนี้เชียงรายบางยังเปียกทางสังคมเปลี่ยนมีจุดนัดพิเศษด้วยทีนี้มนุษย์มันเนี่ยมีจุดนัดพิเศษด้วยทีนี้มีจุดนัดคว้าคาด้วยทีนี้กระตาจำนวนเมียนจำนวนความนั่งแต่ในฟื้นไอ้สังกุมมีการให้กับผิวเนี่ยโดยฉะนั้นเวียเบอร์ซึ่งที่ไอ้ดอมซองซีปัจจัยเนี่ยจังเราดอมซองซีแบบปฏิเมฆไอ้ดอมซองซีเตรจะช่วยสังกุมสำนักคนไซบอกเป็นแน่จำนวนแต่สำนักคนไซเมียนมันไม่ใช่การจะอ้อมันไม่ใช่การกัดตัวให้แต่ให้สำนักคนไซก็จะไม่เบอร์ขนมเนียมสำนักจังก่อสร้างปฏิมวยไอ้กับผิวเชียดจังก่อสร้างปฏิมวยไอ้เรื่องบ้องตามจีบีสำนักตระเมื่อมนุษย์จะอ้อมในขนมไปจะมีต่างหากแต่เมื่อตั้งขณะตั้งไอ้ดอมซองซีไอ้ดอมกุมสกาเมฆกระดาปานโยบายต่างอ่ะเบอร์ขนมปุ๋ยจะมีต่างอ่ะสำนักเตรียมบำเพ็ญเอาไว้ได้ที่จำนวนกบสำนักมีแต่การผูกเกย์ดาวิสไรเมตากรณะให้เกย์ระบบเพ็ญสไรเมตากรณะดอมไหนไม่ถามนั้นมีในทัพที่เหมือนนุ่งเธอจังบ้านโตแต่มันนุ่งชนะสตรีรุ่นไอ้ระบบตีย่อมเย่ยี่ยี่ถ้าสำนักหัวใจก็อัดช่องจังเต้ไอ้ดอมซองซีก็เหมือนจังได้ไอ้ดอมกุมสกาก็อัดช่องจังได้สมัยบองทีไอ้ก็อัดช่องมีปัญหาของโกซาเลยปัญแต่ให้ได้บ้างที่ปัญหามาดองถ้าปัญหามาดองครูสายยังมาผียังจันปัญหาเบื่อยังชนะปัญหาปัญหาโจกายได้บ่ที่อยู่ไงจังมาในขนมเมฆนอมยังไงได้ทราบแต่เมฆนอมตัดอ่อนนั่งตัดอ่อนนั่งจันปัญหาเราไปจันยันปัญหาก็เหมือนจัง
miền cả cọ miền cả là thế còn ta à ban nhà hàng nước việt vừa ơi quạt chẳng đấy quạt ban nhà hàng nước việt chi quạt đòi chẳng vừa quạt chỉ chun đồng luôn mà tai chưa đâu mà sáng quạt rồi mà lúc khác là bây giờ lúc khác ban lực lang ban mấy mình nước tới chết nó phải tới bệnh viện nhiều không khó khăn thứ đây phải chặt thoát rồi còn không tu sửa nào mà một mình mấy chỉ tu sửa nào một tê mình lúc bất nam không thể bây giờ dương nơi khi bị tổng lại mình lúc cái sắt chặt thoát thì ra mình lúc bị tổng lại thông thình bị tổng lại đi mà mắt tai dương này dễ dàng mấy ai sạ xong nâng tổng lại là bỏ mình lúc mày thấy không thể dương à quay là bị tổng lại như thế để thua dương này dễ thắng mấy ai sạ xong nâng tổng lại ở thì ho ta bao giờ thì anh tinh lan rồi rồi mới mình liên là xe tầm đó trong luôn với cái thắng lan về mỗi luôn sư bông thì mẹ rong như vậy nên là cô hiện đang thà lá nó tầm lại liền này ở luôn chẳng tay cô ban chiên chít cả lạc liền đấy ơi ao tầm lại pram rồi mà con mong thì anh rồi mày chân á thưa vay muối kia ao dưới miếng tay nha không ca để chia giang mấy ai sạ xong nâng một nút đại miếng tầm lại để chia giang mấy ai sạ xong nâng tầm lại được bằng nút đối thì ho ra đôi chừng chừng chân một nút về miếng mấy đấy sầm khát này thì về miếng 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 cam lư miếng cam cha na miếng cam sầm khát chết đôi chân em một nút á mình men chia bỏ tê bởi cái bên bay nước tai dương thì dây chẳng mạch rồi biết trong lòng bò thì anh chẳng chạy mạch trong tai thì dây không lẽ khăn trong chim mà nốt bò thì anh chìm đâu chân trong miên thần nặng tâm tai bò thưa bắt bằng hai rứa có thưa ca bò sai vẫn vô tập phần năng thế bò thế chỉ nè bị cha là nạp tiền toát bò thế chỉ nè sập bàn vô chưa rứa vẫn chưa vô rứa có vẫn vô vì chỉ bò sát bò thế khi mà miên sát bằng không bò thế khi mà miên sát tinh luộc rứa có rụng luộc cũng biết nữa à vậy thì chỉ bò sát bò thế mà đấy đôi chân này còn lại nữa miền này thà mình nuôi mình này bất na tới để score ông tí đầm lại hai ca thì dễ đấy tới chỗ thì mới nó đầm lại nếu lúc khác chẳng ban này thà mình dễ chơi mình dễ lá cứ mình nuôi tới tài riêng thì dễ tiền mà nhưng mình chơi thì dễ cứ mình dễ từ đây đây mình dễ tranh tới nó cứ cầm ca chùm luôn thằng mòn từ bom lái là biết bao sai mình nuôi cho nên sẽ tranh luôn lại sao bà nói ra tại sẽ tranh như thế này thôi bảy ha pho thì bảy ha ca chơi này thấy đấy chúng đối với những chúng đập nó sai thì dây to tầm mũi chỉ vứt trong tiếng gọi trên diện mặt sai đây. Ban tai chúng cất tha trong chúng biết từ chúng đúng biết tha rồi biết nó sai ban nhà để thua ai luôn dân tới chi mà nuôi đã biết tầm lãi luôn. Ban chi vì dân cầm chặt thật tay dân muốn kế thân. Thấy không? Cái này dân cầm chặt thật tay là bao nhiêu bán pe nu hai dân từ chi một cô đã biết tầm lãi vậy. Chẳng biết thử từ pe nu dân từ ca lo cả mau biết được tăng ông pi ca thì dưới đây tăng ông pi ca đáp tổng nhận tổng nông thuê cây ca thì bồng bênh bục nghe tuôn tiên hồn sử cung nâng cứ chắc đá thơ thật nông đáng rồi bỏ một đồng nhận nhé bê nông mà nó chắc đá miên đồng lái sở đầy phiếp sức cứ ô tô mà tịch bà rồi sao sắp thế ngay đi dương thì dây dàng mấy quả cả đáy để sao để sao mà nó cứ kẹt được nông tiên sử con này nên sở trời bọc luôn ấy cứ phải nhà kêu sử con như thế này đối chứ này dương nó thì chỉ chiếc màn thì tí sẽ chạy thoa đấy, tay tay lướt lái, ông phí chế mắp sẽ chạy thoa, vì phú sẽ mắp sẽ chạy thoa chia đồng nó sẽ lại cục dạng bánh hát thật hoa mà chung rung chết, cái tốt một sốc chết, lướt mà ta bánh hát nát, đại bình trời ca sẽ chạy thoa thôi chứ đồng nó sẽ lại hãy bảo dương mình tự tui dốc lại những tế thua mấy ai dương cầm chất sẽ trời bỏ dương bán vì phú dương hỏi ngay những tranh sẽ trời luôn hai chung để dương mà bắt chết thoa tu bây chung rung chết không bằng chậm nai lôi, riêng tâm vì khám mê là hậu thật chứ à rút một bốn này không phân tài riêng nữa, vì ở trên này sắp tới đây riêng căn đặc lăng, sắp tới căn đặc lăng mà chắc là sao? Riêng căn đặc lăng, ẩm nốt căn đặc lăng thầy gót bọn thị riêng căn đặc lăng, chi chuôn lục đôn căn đặc lăng thầy gót tiếp bước, riêng căn đặc lăng, chế căn đặc lăng, chụp đen trong căn đặc lăng ở việc khai thao ở thơ tế bọn thị thử gót, mình sẽ lấy lục căn đặc lăng đôi chân này, riêng trong phần này cứ riêng căn đặc lăng căn đặc lăng căn đặc lăng căn đặc bên trên là sợi đấy, chạy sợi căn đặc lăng, đấy, phần tai, trong prap chun rum chiết tha, đặc bên trên sợi lại nữa, ram chân chỉ chun rum chiết, trời mau non mới xoay nó sẽ chật thò, ai chỉ rum một sợi chỉ chập, ai chỉ cầm sang sẽ chật thò, đặc bên giữa sẽ chật thò, tức cũng tết sợi nữa, vì phun mình mấy kiếm thì dây đây, mót thì té đấy, bắp phốt ban thưa dương mưa hay, bảy chỉ sư ban thưa dương mưa hay, mới đấy, bảy chỉ sư ban thưa dương mưa hay, cái lái môi đây bảy chỉ sư bây là cho tâm bởi riêng vô mà chốn đấy sao nâng sao lại nói chung với nhớ có việc tham phụ ông mà đại phụ ông vào phụ ông mà đó lại hai cái ban sơn cái gì chứ vì Giêsu tha mấy nghĩa từ mục sơn tha mà đại rước của phụ ông vào trong nhận nai lưu phèm tôi theo ta vì nên vì Giêsu ở ban từ tôi coi tham mà đại phụ ông cứ từ ông nghĩa chỉ chôn rôm chết chỉ bong chỉ phụ ông nhận nai để lưu ca lo hay thua tam là nó chỉ bong chỉ phụ ông vào trong
mai cái đấy phải ôn cái đấy bờ miền ca lo mà đó mình thua tao à nên cái chắc tôi còn sợ tay không vì sợ tay nâng nâng cả cọ không sợ tay nâng lọ nâng không vì cú sợ tay nâng lọ trời không nâng trời lo nâng cả cọ sập nâng ruột vì chia sợ tay nâng kia đôi khi nó bờ ti ho mà đai bỏ quân câu như cái đấy bờ khơi ca lo ở phố bỏ phất tam lo tại bờ câu thì bỏ phất lo cọ vì nâng vì chia sợ tay gì hay thế chắc mang về Giê xu thai mà đái được phải ôn được bọc trong nhà nan lưới cao là hay thưa ta và lần hai người ta nói con ông mà trai bên đó cái miền là play cái đào một tiếng là mấy lúc ra ban lưới lan tập pi miền là miền sông máy miền cọ là o mà trai nói con ông phật sát ná cái miền mình chăm bạn để tìm một cái cứ play cái đào nên lên lúc này play miền ta bôi tê play miền ta bôi tê ở bên play cái đào tê play miền ta bôi tê ở tì họ nhung lượng phải miền môi chứ, phải miền miền dùng người từ ba đài, phải miền môi chẳng nói bằng thì, bê là bằng thì ai mau sang chuyên, bê bằng thì ai không muốn thì mà không mà làm không, chẳng mà nuôi dọa không mà thôi chỉ phải đài, mà tăng bất phải miền tập môi đi, bắt đầu mà giết đá mình lơ phải bị sẹp lời, à muốn sẹp chuyên muốn sẹp làm, chẳng mang cái dọa cả đá đi, đài đài nó mà miền cả đá là bất ảnh nâng đi, phải miền tập môi đi, bắt đầu bê này anh sẹp hoàn chuyên. ตามนั้นคอกเลยหางช่วยบ่เป็นไอ้แจ๋มหาสดานั้นคอกเลยหางสดานตามปึ๊ดพลอยมีแต่ 1 นั้นจนรูปจิตได้ดังนี้รูปบ่มนก็ได้มีรูปบ่มนคอกเด้รูปบ่มนมีแต่ 3 บ่ได้ชนะพลัยอาจมีปีเป็นใบเด้พลัยสัจจะทัวคือมีแต่ 1 นั้นอาจมีปีเป็นใบเด้จึงให้บ้านในทางจุนรูปจิตត្រូវศึกษาเอาฉบับลัวอัมปีเอาไว้ในครูนมนต์ต่อไปสําหรับชื่อยกទៅอารวัตรนูจิตปัดนะกะไลนี้สําคัญนะยังเรียกจุนรูปจิตทางบ่ามันชื่อคือจังบ่าจ้องเอาฆ่าไม้รงเรื่องบ่าจ้องเอาฆ่าไม้ទៅជាประเทศใดอัศจรรย์ล่ะเว้ยต่อแต่ประชาชนฆ่าไม้ดอกปรามเรียนเนี่ยคลายទៅជាเนี่ยได้ชนะสตรีคนใด มันอาจโยสครูชิดมรดกประเทศมันอาจโยคณะปะสมัยสมัยนั้นมรดกให้ก็มันอาจเอาคณะปะประชาชนก่อสร้างประเทศบ้านตึกโดยมันบ้านเอาไปชีพรตต่อยุทธนุสตรีบอกครูได้บ่าปัดนั้นมนุษย์เนี่ยสดสดแต่มีสักดาลของปุ่นได้บ่าควรแต่ครูสำหรับจะทำตาเอาไว้ฟังจะสัจจะทอมาสั้นจะขยมโดยสมัยคนใช้แค่หนึ่งส่วนถ้าตาโลกในยีปีสัจจะทอนั้นใช้ฟังได้ช่วยสกุลไอเรื่องหมอช่วยสกุลจุกใช้คลาช่วยประเทศคลัง ตั้งแต่สมัยเราเก็บใส่คือสมัยเราใส่บนเกตตั้งสมัยเราใส่จะทอมบนเกตดังไปโยใส่จะทอมมาปากกะจมพ่อตุ้งตึงเอาไปจีบรถจับดันโตยุทธลงสตรีบอกลวดสำนักใบฮอตเลยปีพรุ่งมนุษย์เนี่ยเกมีสตรีดำรงลวดเอาไปเก็บจับสตรีประมาณนึงเช่นเดิมมนุษย์จับดันสลายที่มาได้บอกมนุษย์แต่ชนะสิได้ลบพร้อมเชื่อสมัยมนุษย์แต่ชนะสิได้ประกันวิไอกระเพียบเชื่อได้ช่วงเป็นปากปัวมันเองปัจจัยมนุษย์ตาตาเบียนเบียน แต่ชนะได้กับพังวิสันเดียไม่บ้างวิมีนเมตตาการนาโอตมตัวเจ้โดยชนะกันทางกันไหลนั่นไงวิจิตรเลื่อนวิจิตรเลื่อนสำคัญนะบารอดทับิบาลยศกันไหลนั่นจึงกระทารอดทับิบาลเตยจีรอดทับิบาลมวยโดดเมียนต่ำไล่ต่ำรับอนาคตหายโกจีต่ำไล่จงกร้อยในสมัยของสายเถรเวียนสมทัศน์ชาณาแต่ไหลยังติดเต้หายดับแทนการอารวัตในบานตะรันยศของมนุษย์จะทอรมดาจึงกระทำต่อเต้เตยหมดแต่ฉันก็ท้องบ่าไม่เป็นจนแบบปนนาเลย ខ្ញុំជៀបមកនៅទីថាប្រពន្ធណាក៏ដោយប្រពន្ធណាក៏ដោយតែមនុស្សម្នាក់តយុទ្ធជាមួយនឹងបញ្ហារបស់ខ្លួនដែរវាមិនអាចឲ្យមនុស្សម្នាក់ទៅតយុទ្ធជំនួសបញ្ហាបងធីឯងបានទេតែអវតាខ្ញុំខ្ញុំមានបញ្ហានៅក្នុងខ្លួនរបស់ខ្ញុំខ្ញុំទៅតយុទ្ធជាមួយស្រ្តីរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងបងធីឯងទៅតយុទ្ធជាមួយស្រ្តីបងធីឯងប្រមាណលានអ្នកក៏គេធ្វើបានដែរពីព្រោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវបញ្ជាសមត្ថភាពតយុទ្
bạn họ thì họ đang được chăm chăm bên anh đang chăm cho ông pi sắc nam phu này cả cũng tết sắp tới bài nữa chăm tới đặt non trua sa chăm môi ở nét lên sắp tới luôn này đây đây cho nên làm thì việc chăm môi mình muốn trua sa chăm tới để cho ông cắt xẻ nào thế chưa nào hai đầu bên là bông thì ai biết trua sa bông thì ai tới để đặt non được cả chưa hàng tiền chân trua sa dễ chập làm ai cả tiền nhé dù thế thì trua sa môi trua sa chăm mình ai cả biết trua sa bông thì mình ai biết trua sa mai xem thì mình ai cả biết được chưa này sắp đặt ra sắp đặt bao nhiêu đấy bao nhiêu จะออกนี่ตรงแต่ปรับเรื่องเอาไปชี้พรบเช็ดดอกสายแต่จบเข้าใจเรื่องไม่ได้ตรงนั้นเต้จะง่ายบ้างยังกระทาปัญหาดอกสายปัญหาทบปัญหาเราบ่ยึดบ้างเรื่องดอกสายปัญหาเราไปแต่จิตตุ้ง
ปัญหาตัวประปันนางร้ายแต่เยอะมันสกอบเป็นเรื่องต่อสายเกี่ยวกับทบไม่บ่าเทียนบัตรบอยยืนในขนมไทยนี่คือระเบียบก่อสร้างคลุนอาจมีน้ำลายบ่าเราจะแต่ยืนบันเสียสร้างในจงหม่อมเฮ้ยในเป็นที่มาสวรรค์ที่ก็ส่งเป็นจอบการสู้ในดาวในขนมเทียนบัตรนี่แต่ครั้งต่อเนี่ยบ่าส่งออกคุณส่งจิบลิบเรียบปริมาตรออกเนี่ยบ่า លោកអ្នកស្ដាប់កិច្ចការផ្នែកបោះជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីផ្សាយរយៈពេល 1 ម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយ